ជម្រាបសួរប្រិយមិត្តនៅក្នុងFacebook ទាំងអស់ជាទីគោរពស្វាគមន៍ការវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំនាងម៉ោង 9យប់ម៉ោងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តចន្ទរាជេសីកាយុវជនសឺសុជាបញ្ញាជប់បុណរដ្ឋសែមសួនពិសិដ្ឋលីលីឆាតូឌីអានរិទ្ធិសិសិរីសុភ័ណ្ឌនិងសុកហាតាងមូលីស្រីបំខ្ញុំសូមណែនាំរបៀបរៈដោយតទៅនេះ ទី1គឺបង្ហាញប្រធានបទទី2បកស្រាយប្រធានបទទី3សំណួរចម្លើយនិងបញ្ហាផ្សេងៗមុននឹងឈានចូលទៅដល់ប្រធានបទប្រិយមិត្តแชร์វីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តដទៃទៀតវីដេអូសន្ទរាទៅដល់ទីណាការផ្លាស់ប្តូរផ្នត់គំនិតទៅដល់ទីនោះគីនាងការផ្លាស់ប្តូរផ្នត់គំនិតទៅដល់ទីណាការយល់ដឹងទៅដល់ទីនោះ ការយល់ដឹងទៅដល់ទីណាហ៊ុនសែនចប់ទៅដល់ទីនោះស្ដាប់សូនារាកើនប្រាជ្ញាស្ដាប់គំវិសនាកើតខួរក្បាលនេះស្ដាប់ហ៊ុនសែនកើតរោគចិត្តប្រធានបទថ្ងៃនេះមាន2សំខាន់គឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងយុទ្ធសាស្ត្រខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាការដែលលើកប្រធានបទនេះគ្មានបំណងពន្យល់បងប្អូនអត្រឹមត្រូវឬក៏ចំនួនមនុស្សបន្តិចបន្តួច ដែលជាអ្នកបំរើគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាតាមខំណាបងប្អូនទាំងអស់នៅក្រៅប្រទេសឡើយគឺក្នុងគោលបំណងលាតត្រដាងអំពីយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ជនផ្ដាច់ការស្រាតខោដើម្បីឲ្យប្រជាជនកម្ពុជាមើលឃើញកាន់តែច្បាស់ថាតើហេតុអ្វីបានជាមានរូបភាពយ៉ាងដូច្នេះហេតុអ្វីបានជាមានដំណើរការយ៉ាងដូច្នោះប្រធានបទទី1ខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីផ្លូវ ដែលហ៊ុនសែនគូសឲ្យយើងដើរនិងផ្លូវដែលយើងដើរមនុស្សដែលខ្សត់ប្រាជ្ញានឹងធ្វើឲ្យសេចក្តីស្នេហាជាតិរបស់ខ្លួនទៅជាសម្លាប់ខ្លួនឯងទៅវិញដែលខ្ញុំនិយាយថាខ្សត់ប្រាជ្ញាអាចដើរចូលអន្ទាក់របស់សត្រូវប្រធានបទទី2គឺជាប្រធានបទក្តៅ ហើយខ្ញុំចង់ឲ្យប្រិយមិត្តស្គាល់ច្បាស់ដើម្បីឲ្យប្រិយមិត្តឈរនៅទីតាំងកន្លែងណាហើយត្រូវប្រយុទ្ធដោយរបៀបណាគឺខ្ញុំដាក់សំណួរសួរថាតើបច្ចុប្បន្នហ៊ុនសែនខ្លាចអ្វីតើធ្វើដូចម្តេចទើបដឹងថាមនុស្សកំសត់និងបុប្ផាជើងមាញ់យើងដើរចូលបំរើហ៊ុនសែនស្របហ៊ុនសែន ឡុងវិចថាតើពេលណាយើងដើរផ្ទុយពីហ៊ុនសែនគេមានរូបមន្តសម្រាប់មើលប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់រូបមន្តសម្រាប់មើលនេះប្រិយមិត្តកុំភ្លេចរូបមន្តដ៏ស័ក្តិសិទ្ធិមួយគឺហ៊ុនបូកនឹងសែនស្មើនឹងគម្រាមបូកនឹងបោកចាំប៉ុណ្ណឹងសិនបើកណាបងប្អូនចាំរូបមន្តនឹងហើយរាល់អ្វីៗទាំងអស់ដែលហ៊ុនសែនធ្វើ គឺសុទ្ធតែជាការកុហកបោកប្រាស់ទាំងអស់មិនមែនបំណងដើម្បីប្រជាជនកម្ពុជាប្រទេសជាតិទេគឺដើម្បីតែអំណាចផ្ទាល់ខ្លួនដែលហ៊ានពុះជីកលុកឲ្យបរទេសតែប៉ុណ្ណោះមុននឹងឈានចូលទៅដល់ចំណុចសំខាន់បូរិនសូនិងអាណារតនៈបាទបងប៊ុនសៀនចែកសែមយុធរីខ្ញុំមានគ្រឿងខ្លែងមួយមុននឹងបើកឆាកចូលប្រធានបទ យើងនិយាយអំពីចិនហេតុនេះបានជាយើងនិយាយរឿងដដែលពីព្រោះរឿងហ្នឹងវាមាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអត់ថ្មីហើយវាកើតឡើងជារៀងរាល់ថ្ងៃខ្ញុំបានមើលវីដេអូមួយរបស់ស្ត្រីមួយរូបនៅប៉ោយប៉ែត ដែលធ្វើការត្អូញត្អែរអ៊ូរទាំអំពីមុខរបររកស៊ីហើយប្រិយមិត្តកុំថាឡើយសូនតារាឬក៏កុំថាឡើយអ្នកនយោបាយសូម្បីតែអាជីវករធម្មតាក៏គាត់មើលធ្លុះហើយគាត់អាចបែងចែកច្បាស់ពីភាពខុសគ្នារវាងវិនិយោគទុននិងដណ្ដើមការងារខ្មែរធ្វើ គាត់បានលើកនៅចំណុចមួយដែលបងប្អូនគាត់និយាយចំអត់មានកំណាប់កាបខ្លួងលក្ខន្តិកៈឯណាដូចបងប្អូនអត់ត្រឹមត្រូវទេគាត់ថាចិន
No pipe pipe. Mok the dam can ye kmait fu. Pimun. Kmait mui roi top. Uti ho. Baka roxy look. The oi chunjit hai, chunjit kmai, rugo net the lane casino, la bang. No pipe pipe. Pontai a lonely. But oh. Has a pit roi. Got the jay pretty much. Can you choose how video need to ban kay a chai subside that time and dice a gum Facebook channel? But oh, a hot doll has a period. A legend with jokes of day got the mock with pit nature but me pretty much. Bell na that chun. Men men chin that video. Mean sit. Một rốt xì sọc khám ai đốt bỏ chìa chôn khám ai đài. Miên này thả rốt thả phí bá chìa ả dòng bỏ rực tế, bòm ra bỏ rực tế. Nên đáng ca nghe khám ai hơi bêl nụ khám ai nâng bắt bóng ca nghe. Bóng bồn, chân bóng bồn trâu cầm nắp nì chung mà nây bì khóc nì. Đôi mà đách đây là hai thả vì nì dục tuấn. Đôi mà đách đài là hai ưu thá nẹ mốc đồn đám ca nghỉa. Nẹ vi nè dục tuấn cứ chỉ cọng hồn đài là một bọt tuấn rộng xí nâu khăn nông bà tê mùi hai đài xa tam rồi dạ cọng hồn nụ bán bóng cao ca nghỉa ôi bồ rộng khăn nông bà tê. Nâng bóng bún ôi rốt rộng chùm nôl ôi rốt. Anh ưu kì hai ưu thá ca vi nè dục tuấn. Ủa tí hóa đôi chìa rung chạc cạch đế. Rung chạc cạch đế, thao cái rung chạc chấn, phần tái cầm mà có khả mạng. Nè, vì nè dục tuân, mình này thá, krom mà nụ, rư có krom hồn, đài là mốc bóng cao ca nghĩa. Mà nụ, đài là ớt mên ca nghĩa, nâng ta tuôn bàn ca nghĩa, ổng bí ca vì nè dục. Chốc ca mốc nó đang ca nghĩa. Ca mốc nó đang ca nghĩa, cứ chìa cá rung lộp chất bạc. Chân bò rạc tì. Đài là một dốc ca nghìa khám ái. Phơ ai khám ái bắt bóng ca nghìa chân châm chỉ vật. À nâng, bà cả nè. Khám ái dương từ tuôn dốc chân bò rạc tì. Ai một đàn đám ca nghìa. Hồi khám ái bắt bóng ca nghìa chân châm chỉ vật. Cứ chìa cá chui bò rạc tì. Chúng chết chân nâng này dây to to khí nơi bà tế rồi bỏ kế. Nơi bà tế chân phải thức bật tái tu lệch xe tạc cách. Miên mèn chi mà hai ổng nạch. Cái hỏi thầm mà hai ổng nạch dô thi. Mà hai ổng nạch xe tạc cách nơi bà phúc luôn mèn. Bọn tái bà chia chân chân mình mèn sắp tay nạ miên tế. Chân bà này dây ổng bì bà chia chân đọc bọn khắc cỏ chân khám ai phong. Đó tại bìa nâng với đôi dùn chẳng. Vậy thì bất tài rốt thà bị bà lì miên. Rốt thà bị bà lì miên ẩm nách. Bọn tài mình mên miên đây thà. Bà chìa chôn nâng miên tam rốt thà bị bà lì. Bà chìa chôn nâng miên ẩm nách tam rốt thà bị bà lì. Chân này dốt đôi khỉa thông cho mệt. Bà chìa chôn đại cây cỏ nơi sọc chân. Nâng bà chìa chôn đại ọt ca nghi phơ nơi sọc dùn. Nâng ư rất xa. Nâng rút mốc sọc khám ái. Đào bấy sốc lùi bần tách bần tui. Dốc lùi từ cục khá ba rốt tạ bà, cục khá ba là nhà thổ khám ái. Đang bấy bàn cạt rưu của bàn sức. Hai bộ kế bác à chi và cắm nâu đầm bòn na để miên chân chẳng. Chân việc prai khai đầm bòn để miên chân chẳng. Cứ chi đầm bòn để khám ái ọt ca nghe thử. Mà nè, tiêu chàng nâng nâu ra hiên tì xây. Nè, chân được khá nông chùm nốt ní. Prý chùm mệt. Dương chạp đá mở. Bảo tốp khám ai, rứa cầu hàng khám ai. Vì môn mọc, vì miên, bì rồi tốp. À lâu ní, chân, nế, mọc đánh thay dọc ớ, mở rồi tốp. Chân dương đã dùm nu tớ chân ra mệt thả. Ta khám ai, chùm nuôn mở rồi tốp, đại bắt băng chụp lụ. Sa lụ vào đạch, lụ lãnh đạch ấy. Phố chân, đã bọn nâng cả nà chân tớ chân, vì rồi nhẹ rồi nhảy, vì cặp đào. Vì vô vạ, khám ai dưỡng ọt. Hãy chấn vì ọt chế hình dây bởi sao khám ai.
Khmer dương cái đôi kia Khmer dương nơi New York cả đói nơi Paris cả đói ao tất cả lại này miền Khmer luôn tính Khmer bên dây phía xa bên xưa luôn đó tập pe chăng tới dương xua tha ta mà nu để thợ lọc xì nâng ạ quật bật bong càng nghĩa quật khát quật lụa lên đắt hai ta ơi quật thợ lọc xì ấy ơi quật thợ lọc xì ấy chăng biết đây tha bà nông mùi cho năm chân đấm đám càng nghĩa chân trôn mọ đọc mớn miền sứt rốc xì lộ cả tiêu phơ sợ bài chương rốt tục tục nên miền chân rốc xì rốt tục tục tiết à lưu miền bông ôn dương khớ nhé anh nâng kê hào thác khâu chắc bắp đánh đám ca nghe khả mai thử ta ở bộ kê nâng cứ chìa nẹ tê sẽ chó rư cô nẹ viên dục ba bộ kê chìa nẹ viên dục miền ta bông ôn chân rương mùi sở ma cung tục tục được không được tế Campuchia miền này hết ấy ban chỉ nói cái gì mình cầu cho to vào nhóm chết ở trong ngầu rồi vậy nhé nếu không được tế Campuchia nơi lưu bị phục lộc này nơi được tế nào cả đâu bà miền ca cầu cho to vào thế cứ ở từ rồi thì bong bong hôm mai dương nè rút mà tốt đục cả đây nè rút ở tục tục cả đây bà dương khơi chân chết chân rừng có chân bò rạch tì rốt ở nâng đáy dương trâu khuất dương trâu khuất rơi ca tức bật lý hỏi xua rốt ai kìa xa ọt miên trâu khai tì hẹt ấy bàn chì bà nâng về cổ thân ạ đôi kìa về cổ thân ạ nở bê nà đầy chân đi một đàn đá ông ca nghe bóng ôn kết mơ sốc khám ai với cổ ca nghe bò nẹ vì nè dốc tuân mò mà nẹ vì bằng ca nghe ở khám ai bà màn nẹ chẳng thử mà bù ăn nẹ chứ bà xanh chì chân màu đã ớt bằng cách ca nghe nâng mà bọn nhé viết phơi khả mai dân bắt ca nghe mà bọn à chân mau đọc mơn nhé viết phơi ở khả mai dân bắt ca nghe đọc mơn bởi chân nâng mau mà liên nhé vì mình phơi khả mai dân bắt ca nghe mà liên nhé chân biến đây thay bởi khả mai bắt ca nghe mà liên nhé khả mai trừ phơi mách khả mai trừ rút tư sọc thay đó là bê rút tư sọc thay cho anna cốt con cháu ở bụng mà đái nhé anna cốt con cháu để khóa ca rin sốt mình chúm đoàn nâng ọt bàn rin sốt đó là bây thông nâng cái đây tư cứ cách cá ạ thì vọt chết cá cho rùm chúm bùi dùm chết nâng cầu bà trâu sọc sau nhạc chân bông ôn khá nhóm bất chú miên cá sọc xa đây nè bà đây là rọt tha bì bà Campuchia dưỡng bòm ra ở chân bò rà tê lũ khá bà là ỏi bò rà tê khá bọt chết khá luôn ấy sọc chất bằng ọt ca nghe bà chì chân hai bất phân nê khuất phân nê mơ mừng khơi chúng bỏ ra tên là chỉ vì này dục tuấn mới mình khuyên chúng bỏ ra tên là một đoạn đảm ca nghe khả mại thử bởi cho mình ba rốt tha bị bàl khoát phân nếch mơ lọt khuyên rốt tha bị bàl bỏm ra bỏ ra tên mơ mình khuyên chúng bỏ ra tên một đoạn đảm ca nghe hỏi số bóng ổn chú bí xe sở ma cung rút tục tục sở ma cung mà tôi đô bên nâng cổ rốc cho bà sân chỉ khuyên chân rút tục tục cứ dân tự cọc cho bọt ở tục tục nâng rê ca tư bà lì rê ca tư ở nhà thơ hai tàn đàn rương nâng bông ôn tu tiên bà tế Campuchia xa hạc ca cơ nia chốt chảy nâu krong xìm riêp cả đói nâu krong phân ông pinh cả đói nâu krong ông bông sao ông bà đói cả rưu tại bì dốt tử nê ca cần tiên bông ôn thơ xa cam bà phiếp giang đủ chân nè đòi ạc hẳn xá xa rộp tư nâng chấp bạp rọt thông mà nâng nhịp rê chi bà rọt tha bị bà lụ các bà các bọt chít bầm ra bò rọt tích đần đám ca nghi bà chi chun đáy là chi mà chạy tật bầy đáy là chi mà chạy bà tích chít trâu tài cọc chó đám bấy thơ ca chùm nụ rọt tha bị bà nâng chùm rừng ở rọt tha bị bà công các bọt chít luôn ấy nâng cho bà thiên đã bắt xong khăn bây giờ mệt phá lâu đè hôn sáng cú ở dương đá nâng phá lâu đè dương đá bà cả ná khá nhóm được dưới ông bì phá lâu nâng khá nông được dô bái cứ khá nhóm xong đá lỡ dốt tổ xa nâng sạc cầm bập hiệp mình nế Imam Mahdi Ocean bà cả nà khá nhóm được dây ông bì dốt tử xa nâng sạc cam bập hiệp
khnhom ot nijay ampi khbuon na te bot mok srap khnhom nung nijay ampi ka prae pruol haet ai yuttasah keu prae pruol bong boun som bay tae krom hun rok si som bay tae phsai panichakam robos krom hun muoy ko ke ot chak spot ot chak panichakam knong tu rutu muoy na 2 chnam chak spot da dal te keu ke bdo panichakam rohot anh ấy cái hai thái giúp tôi sát tiệp sao để không có nặng bạn như bài đôi chân plu đại hôn sai cu ở giường đá cứ ở vầy muốn đừng bom ôn trên châu ta đó plu đại hôn sai cu ở giường đá bom ôn từ score ta hôn sai miền cô bầm non ở vầy tì xây nâng cao rực cô bầm non rồi bà hôn sai cứ căn nằm nai đọc cho nằm đã bay căn đầm nai đọc cho nằm hôn sáng tới cầm mắt cô đã cứ rụm lì cái nắp bạc sân cờ chiến hay là vậy bà mình rụm lì cái nắp bạc sân cờ chiến thế hôn sáng mình ai căn đầm nai ban đọc cho nằm xem rách cô đồng đó bàn lời đã bay rụm lì cái nắp bạc sân cờ chiến hôn sáng tới prá giúp tôi sa bỏng bay chun li lâu giúp tôi sa bấm bay đi hơi đại chỉ plu hôn sai cu hơi đầm bay ở dương chiên châu từ plu rồi bắt hôn sai bàn prà ẩm nai đặt cá chặt bằng khom dương ở đỡ rứ có hôn sai prà giúp tôi sa tính phong sầm lót phong chặt phong thôi mất ở dương đá ta tám plu được bọc quật ai lâu plu được bọc hôn sai cu ở dương đá cứ ở vầy ti xây plu để hôn sai cu ở dương đá cứ plu chạy chan bầm bay cứ cái chóng cầm mắt ở dương đá châu tư sật thị mình đu nâng châu tư xóm rạng xỉ lương tiền hết được chân đấy ban chỉ hôn sai rụm liệt cả nắp bạc sừng cừu chít, con tai tục cả nắp bạc sệt mà nu, nâng cả nắp bạc phượng tiền, bật tu chi cả nắp bạc sệt mà nu, nâng cả nắp bạc phượng tiền, sông ông vò áo rụm liệt có ắt rụm liệt đài, dương đăng hai thả, bay, cấm giật hà xong rừng xì bản. Tìm mùi, dương khơi thả hôn sai trâu tài nhẹ chắc cầm sự khá chi chẩm nạp khám áng. Hãy xa mừng xí, mình ách miên lạc tạp hiếp cho tôi khổ nông sọc. Thưa sạc cầm ở phía mình vô bài bản. Nơi bê nụ, mình này thả, cứ cha cháu. Cha cháu rô sạc cầm ở phía tầng ọ. Cha cháu rô tùng vơ tầng ọ, đồng nơ cai tầng ọ. Hẹt ấy, mình nói imam mà đi. Bị bố, tài dương, mình ách đồng nơ cá, bởi chúng. Lực phá giúp đình yêu cá nâu khá nông bà tế cà mùi chí bàn tiệt tì cứ vì tao vào rùi đôi chứ nè dương thư phố đôi rương riêng kể nâu bêl nà đầy dạ chắc niêng xảy đá à vây đai là sầm khánh cứ trâu đánh đám dốc niêng xảy đá mình mến ổng quý rịp rõp bì sầm rõ niêng xảy đá tì bông ôn thư lọ mơ rương kể đăng ai nếu bê ná đầy dạ chặt niêng xảy đá dọc từ khôm bê nú à vây đá bà rìm nâng hạt nô man trời thử cứ trâu chức băng đất đá ấm dọc niêng xảy đá một quên mênh mênh ổng quý bì bò rà ní bà nê cước nà rực nâng hốc chuyên ản mênh mênh ổng quý bì bò rà ní ổng bì xâm rõ nâng chạc rì ra mê dịt rô bò niêng xảy đá tê đôi kì nì ảnh lâu ní cả nạc bạc xung cổ chết lúc bà thiên cầm giật khá trâu bán hôn sáng chặt hôn sáng đôi dạ cả nạ bạc sơ cổ chết đôi điên xe đà chẳng trâu bán hôn sáng chặt dốc từ khôn kháng bật đầm ná ca ọt bán bông ruột bông rạc ní đôi chân nè dương ọt này dây vì phía ấy chả ơn rương bà ấy thế cứ trâu tay nâu cho mùi cả nạ bạc sơ cổ chết đặc nuông đòi xong rình xí bà thiên xe đầy tí bà chút đôi bà riêng nâng hạng đồng bán bật đâm dốc điên xe đà dốc cả nạ bạc sơ cổ chết một vật anh đi, anh nhóm này dễ nói chuyện vậy.
nhóm thì vậy ní cứ chỉ pleasure đại dương đa pleasure đại dương đa chắc pleasure hơn sai đa đối với bạn mình cứ một bảy cái áo dương đa từ pleasure một bảy cái rồng lấy pịa cầm sọc há cầm sọc há cầm xăm rèn xì cái rồng lấy pịa áo lưỡng nâng áo sọ cái thưa ơi mình nu khăn kia hai mình nu dương chẳng mình mến sắp tại miền cầm rất này vô bài ngọc ngạc đi chắc tùm cứ vì chúng ta chỉ miền à mấy à thao mùi chùm nún khám mênh cái chảy này vô bài rứ có cái ai này dây thà à râm này vô bài nâng chạp đám lên là bái nhờ rồi bác hôn sàn bếp đại dương cháu phân nè trở lâm cứ dương mơ tao khơi đốt cái nia dương chú lúc cái nia ai cá bật cứ khám yên tế nói xa tay mà nụ chất xa ra mà nụ khám bên cái chay này vô bái ọt dô lòng bí dô tổ xa khôn sáin bái tao chi mình khôn sáin nẹ chặt cầm giả khá đạc cốc bái tao chi nẹ miên cốn bái tao chi mình khắng tao khắng xong rằng xí đây chỉ chôn rong cổ khôn sáin đánh chặt về tận trẻ về đôi chia đôi từ sau đây anh sẽ lập cho không bị sa ná nét banh cam mà co sắp nơi pleasure sáng bình chia hôn sáng có xa đẹp hiệp thật sau đây nè hôn sáng nét bình chia ao kí sầm lấp cam mà co nơi pleasure sáng mình tự khắng mình tự cầu tu hôn sáng tự khắng ở bụng mà đai bạt tạ có đai mực khai câu nền bàn lỗ ao câu nước một bạt tạ cam ao kí bàn nhau nè, à lâu nay vì châu được bạc cao nâng ạ. Cô đau cả nạc bạc và chỉ chuẩn. Đã bây bằng bay cứ kia bằng bay bây chùm lực. À nâng lâu cả nạc bạc và chỉ chuẩn cú ở dưỡng đà. Hãy dốt tụt xa, cái chắc xinh xinh xinh. Bằng bay chùm lực ti mùi. Cứ bằng bay ra chả na xâm phuôn. Bằng bay ra chả na xâm phuôn. Rất chân hai xâm phuôn nâng thông chân kê nơi trăng nà. Các bàl rồi bỏ cả nạc bạc sức rô chít nô nà. Cầm sức khá xa mê đánh xì. À nâng bóng bách rất chân hai xâm phuôn. Bà bóng bách rất chân hai xâm phuôn bàn. Bà tế Campuchia. Công tha lời rì côn hôn sàn. Chong chê hôn sàn đạc mê kro chì tàm phá lâu nà. Cô ọt mình bà lý chạp đây. Ọt mình bà lý chạp đây. Hôn sàn. Bê đài trong chạp, tụ mình chế có chạp này. Áo tại ca chạp nụ, vì chấm nânh đó ca căn ẩm mạch đọc cho nàng. Và tay bà sân chỉ ca chạp nụ, vì khát hôn sân bà lê nhờ tất cả. Anh ấy cứ chỉ plâu tì muối, bằng bay các bà mà xin. Hãy dừng khơi chạy ra đây nhé. Bằng bay tì pi, cứ bằng bay ấy. Bằng bay tì pi, cứ bằng bay cái đây xong khẩm. Vì bố, các bạn mà sân nâng, hôn sáng một bài toàn bán đó là ngay khỏi nào về nấu chân ngay vì cái này. Bọn tại, cái chỗ chất lên là bài mùi, đại là thưa ao dưỡng thôn tròn hai ơ song khẩm. Bây giờ mất trăm mà cả lấy nè. Thôn tròn ao dưỡng ơ song khẩm. Mà nụ, nếu bê nà để thôn tròn hai ơ song khẩm, ta mà nụ nâng thưa sẽ cầm một phim ở vầy. Nếu bê đây mà nụ thôn tròn hơi ơ sân khâm. Mà nụ nâng tông lẽ ở vụt. Nâng cắt bằng thôi dạy cài một phiếp. Nâng ngạt mốt. Nâng thôn tròn. Mà nụ đây thôn tròn. Miền đây thà phát á. Dạy cài một phiếp. Bạc tức chất lên rù vi rù vùl. Nếu bê đây mà nụ thôn tròn. Bạc tức chất lên rù vi rù vùl. Bê nâng ơi. Đây dạy cài một phiếp thôi. Hơi cả nặng bạc. Bà chứa chốn chân nè mùi cầm rật. Ta thưa đôi mặt đạch, đặt bây áo ý, nẹ quam trô, rư cô nẹ đáy bỏ cho nó ra cả nạng bạc sử dụng chiếc nâng thôn tròn. Bạc tật chất. Thôn tròn được bây nà. À lấy chung xua bây giờ mệt mệt. Ta bóng phá ốn ấy, bà chia chôn cả đòi nẹ quam trô cả đòi. Miên à rõm thạch kênh thôn tròn cả nạng bạc sử dụng chiếc nâng bây nà. Thôn tròn được bây nà đại khơi mà nụ chú lục nìa.
Facebook là lâu nghe tê bọn ổn kế ai bằng cách account đa tùa khlai khlai bán kế ai sẽ xây lý khách khlai khlai bán hai à khlai khlai vì bằng cách rướng à mà nửa mên tên việc khắng việc căn chương bạc hàng bạc hàng à chấm nốt nị bà dương ọt miên bạc nha cứ dương đa châu lần tiện dương cho ba chuyện dây tha ôi thôn nà quay thôn nà bê ná về chụp khăn khní bông ôn khóc chứ lúc khní ní ná châm nực cứ chia giật tờ xa rồi bác cả nạc bạc và chia chuẩn tê cái thái ế lúc cú giật tờ xa cả nạc bạc và chia chuẩn ná cái này nhóm khơi thân nạc đất nôm ta mên cả nạc bạc và chia chuẩn ná nè ai chứ lúc ní hãy cho đôi thamai cả hôm hay nè hôn xài nâng cho bằng cái này nâng mình dương miền khơi chân thì dùn cho bằng cái ná khơi là khám ai cặp cái này ta bọn ta chân về nơi bị cởi cái nón khám ai cả hôm dùn về nơi bị cởi cái nón hôn xài à nâng về biển chân mà nế đôi nơi Siri đôi ấy nâng mà nế hả Rússi về nơi bị cởi cái nón nẹ nít tơ ảm rít về nơi cởi cái nón nụ tơ bọn ta nẹ cặp cái này Siri thả cá đài nơi bị cởi cái nón mình chăm bạch tố tay nâng chênh mục tế cứ kê bóng cao sạch rương kê bóng cao tùm nua ở dương đọc xa rai kê đạc lùm hát ở dương đọc xa rai kê đạc lùm hát ở dương đọc xa rai đô chê kê chạp cầm giật khá anh ấy kê chạp cầm giật khá hai kê bằng hào kê bảo hào bảo hào biết thạc đọc lên cầm giật khá nơi thằng ngày ni bọn tay xông áo ấy dương nâng chốc vay bà hà cả nặng bạc để mặc hàng tiến đến chỗ vay bà hà anh ấy kỳ chăng à hơi đó tay chất mà nu mặc hàng còn trò cầm giật khá trong ở cầm giật khá đọc lớn chặt chặt bị sợ bái chẳng được pil nè đại khơi như xong rằng xí đi cơ sơn đà rán bần to plong bê bê sống đầy bê ca tụ bê nữa thuệ chôn tiệc cả nạ bạc chi chôn bùng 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 tớ phở dương nó viết bọc bùa phơi ở dưới nó việc hăng việc tháp bạc cắt do ai lâu ni cái chật đỏ lên hơi hơi tại cái chật đỏ lên cầm rồi tha đấm ta vi lên plup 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 nè lên plup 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 đó tại bên miền này cầm đất nâng vòng bài tư hả vòng bài tư một lên xong rèn xí một lên nhỉ tua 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 đó tại bên lên xong rèn xí vì miền này cả lại vì miền cống nẹt môi chùm núi nó cắn trường xong rèn xí nó plong đâu vậy nhỉ và tại sao mà si cầm sự khác ở đây ở đây bạc cái này đôi thay và nặng hay ngọc vàng vậy phao ông đặt cái này phao ông tục tắc bế đại khơi nhọc ca là ô nếu anh mấy à thông đại khám bình chơi này vô bái khu có ba là ổn lê nhà các bạn nâng tới đà lý úy nâng xin à tuổi cái nặng bạc bởi chứa chốn kế bằng cái bá chân bằng cọc nâng chân bằng lòng nâng ở chạy thèm cái ta đặt tư dương đặt tư dương đặt tư dương hỡi cả chặt thêm đi cứ cái ọt chặt ta mà dạ đặt từ dưới này cái chặt ta mà dạ lúc đáy tao canh chướng mặt hàng mặt hàng lúc đáy thì canh chướng mặt hàng hỡi à account Facebook rồi mặt kia cái đã rút đó lên cầm giật khá rứa của cái đã rút xong rằng xí cầm giật khá chặt đầy anh đến từ à đó tại bọn ô là trầm trừ nữa bụi khmer nẹt sang ông cố xem youtube hiền hình dục hạt khơi khi comment quan tro cho nó chụp tập vào đó đã chụp tập plup bạn chia xong rằng xí khơi comment đôi chia comment đắp cái chia bằng bay miền đại quan tro pí o trâu na bong trâu na bật thêm ca chia à bật thêm ca chia này ngay đến chặn báo cả nã bạ prajit chuẩn chân lấy đi khi nhom sát khâu chữ ba bao bổn sát khâu chữ ba mông thu a k nâng sunny sát khâu chữ ba trong này chấp trong thá cá đáy ký nâu khăn nông nâu dô bái chất xa cá nạc bạc bà dì chôn bằng bái dưỡng ký mình chăm bái chân mốc đời tòa tê ký bằng cá bật tì cá đã bây ai xung kriêm chất xa áo dưỡng khăn kì đôi đầy khăn nông lượng là bài mánh đi hồn sáng cừuông ta đọc lên cầm dịch khá hay bà dưỡng mình sợ bài hay mà khang tiếp tư vay bà hà hồn sáng tư bật tó đời nó nâng sqo chút xa nét để vay hôn sáng cái score cho tôi sáng hôn sáng người ta hôn sáng mà anh ta đọc lên thì còn là thân nôm giữa phía cài thì đâu ta vay tới dương việc phê dương phê nhưng mà tỏ to anh bị chứ với đạo mình đó dù tôi đạo với việc cao tới dưới đường căn trường cái ní á ba việc cao tới dưới đường căn trường cái ní á
ly cầm sọc đó ta cao tôi chỉ đương căng trường kia nâng ơi đá chôn nóng phơi hôn sàn cừu chắc bạc anh ấy có ly miền đá chôn phơi hôn sàn cừu sầm nua đang bay chiết mai nâng mà rân KFB ta phương đôi mà đạch đang bay cùng ai đá chôn phơi hôn sàn cừu chấm lão nghi bằng phốt công chấp à rắm công rovi rovul nâng mặt tệ na đại bầm bay bầm bắc cầm số khá xong rèn xì ta bắt nâng ắt ấy bầm bắc sao ai đại bong ổn score cầm số khá xong rèn xì tại mùi hai chặt túc roll tăng bong ổn ai cả đời từ luộc nia chê xong rèn xì nâng cứ chỉ rưỡng khóc chung hai chi mà nụ rồi bó cả nạc bạc bởi chỉ chốn rư chi mà nụ đá vùng vên đá chốn xài bần tuột bó cả nạc bạc bởi chỉ chốn rư có chi mà nụ đá ớt bạc nhá đá chốn pháu đá cả nạc bạc bởi chỉ chốn cụ ai tài dương rạc xa cô chùm hô cho bạc lo bóng bồn dương ớt vùng vên tì dương ớt vùng vên tì chẳng chùm nụt ni cứ xâm khăn này nè, à lâu dừng chiến châu tới đó bà thiên là bọt tỷ bì chọc cái này bà thiên là bọt tỷ bì nhóm đắc xâm nô xù ta bạch cho bọn ni hôn sáng khlạc à vầy bạch cho bọn hôn sáng khlạc à vầy mọc, bây giờ mệt khi nhóm cháu thì đòi xa tay chấm lối đó bọc nhóm ai xinh đi bọn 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 ai này dây ta hôn sáng khai xa hạc cùng bọn trả chiệt à nâng chấm lối trừ nên nế chấm lối trừ hôn sáng khai xa hạc cùng bọn trả chiệt bọn tay xa hạc cùng bọn trả chiệt chỉ rương tì bì rương tì mùi cứ hôn sáng rương tì mùi tiết sống khán cứ cả nạc bạc sống khu chết khẳng xóm rừng xì nếu cài bật tế nên cứ chia cả ta sống khẳng rương đài hôn sàn khla chiên kê cứ mẹn xóm rừng xì hôn sàn tao vậy xóm rừng xì hôn sàn khla chiên rừng bà chiêu bây giờ phép bà ta hôn sàn ọt khla xóm rừng xì tới đần đào mà mạch có thể bố con mình tự hiện và tay hôn sáng khai xong rèn xí đất nuộm à nâng rương mùi và tay rương bất bạc cót nửa khăn ông chất hôn sáng đại xôn ra mơ hôn sáng lúc đôi bạc đầy mà nế môn rất nâng vùng đồch HD khai ca rụp rùm à khai xong bơ great xong mà tì vào bột mục sọ khai bạc tạc cám khai bạc trí chân hôn sáng bằng krab bàn khai riêng bạc trí chân đôi khi nê đề xa em dụ thị riêng riêng krab cho anh cứ trao vầy à vầy đài ngày nay cứ dưỡng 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 à vầy đài hôn sáng khai cứ sập hiếp cứ sắp hiếp ca rốt tha phí bál nâu nâng thật có ai sắp hiếp ca ơn ta đã chết vì vọt từ mục hồn sách lại tình năng này khi nhóm bình dồn bóng bốn share video này tôi cần bây giờ mất nó tẩy tiền mà đoàn tiền hồn sách lại sắp hiếp ca rốt tha phí bál nâng thật có sự phép cá ơn đã chết vị vọt từ mục hết à vậy ba sân sự phép cá rốt tha bị ba nâng thật cỏ hai sự phép cá ơn đã chết vị vọt từ mục hôn sáng lẹt rụn đau mô rả đàm bầy ai sợp
ឆ្លើយតបទៅនឹងសភាពការសម្ពាធអន្តរជាតិហ៊ុនសែនត្រូវតែកែលំអគុំឲ្យសភាពការនៅនឹងថ្កល់អានឹងប្រិយមិត្តតើសភាពការនៅនឹងថ្កល់គឺអ្វីតើសភាពការអន្តរជាតិវិវត្តទៅមុខគឺអ្វីទី 1 សភាពការរដ្ឋាភិបាលនឹងថ្កល់មានដោយតទៅកម្មសខានៅតែជាប់គប់អានឹងនឹងថ្កល់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅតែមិនអនុញ្ញាតឲ្យចូលប្រកួតអានឹងនឹងថ្កល់អ្នកទោះនៅតែជាប់ឃុំអានឹងនឹងថ្កល់មានសភាពការដែលហ៊ុនសែនបង្កើតមកហ្នឹងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយអង្គការសង្គមស៊ីវិលនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយដូចជាវិទ្យុ អ៊ីស្រាអែលវីអេខេមរីដេលីអីហ្នឹងគឺនៅនឹងថ្កល់នៅតែមិនអាចដំណើរការក្នុងស្រុកខ្មែរបានថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិ118នាក់នៅនឹងថ្កល់អញ្ចឹងបើសិនជាហ៊ុនសែនរក្សាភាពនឹងថ្កល់ហ្នឹងណានៅតែអ្នកកម្មសិការជាប់គុកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមិនអនុញ្ញាតឲ្យដំណើរការក្រុម 118នាក់នៅតែធ្វើការកើតសង្គមស៊ីវិលនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនៅតែគាំងអ្នកទស្សនយោបាយនៅតែរក្សាដោយដដែលអានឹងសភាពការអន្តរជាតិវិវត្តទៅមុខមាន 2 ករណីធំៗ 3 ករណីប៉ុន្តែ 2 ករណីធំៗ ករណីទី 1 គឺ EBA ការដកឬផ្ជួរការអនុគ្រោះពន្ធនាំចូល ទាំងអង្គជាពិសេសសម្លៀកបំពាក់ពីព្រោះរយៈពេល 6 ខែដំណើរការនឹងដល់ 6 ខែគេអាចបិទនៅពេលណាដែលការអនុគ្រោះពន្ធរបស់សហភាពអឺរ៉ុបត្រូវបានបិទគណៈបកប្រជាជនដែលរស់ស៊ីនាំអង្គចេញគឺដួលមុនគេបន្ទាប់មកគឺដួលប្រជាជនកម្មករកម្មការនីហើយកម្មករកម្មការនីនឹងលែង ឲ្យហ៊ុនសែនទៅជួបហើយគឺពួកគេនឹងលើកទ័ពទៅជួបហ៊ុនសែនវិញអានឹងសភាពការបរទេសវិវត្តហើយសហគមន៍អន្តរជាតិវិវត្តហើយណាពួកឥឡូវយើងឃើញអន្តរជាតិស្ងាត់ដោយសារគេអត់តបាយដោយហ៊ុនសែនព្រោះគេនិយាយគេកំពុងអនុវត្តស្រុកគេគេធ្វើការគេមានរបៀបហើយដូចយើងចូលសញ្ជាតិអាមេរិកចូលសញ្ជាតិបារាំងអញ្ចឹងគេថា 5 ឆ្នាំបានសញ្ជាតិមិនមែនគេលោឡារាល់ថ្ងៃណាយើងនៅនឹងធ្វើទៅដល់5ឆ្នាំបាន ទៅសម្ភាសម្ដងទៅដាក់ពាក្យអីចឹងទៅវាដូចគ្នាគេកំណត់ 6 ខែគេមិនទៅលោឡារាល់ថ្ងៃឌីហ៊ុនសែនដើរជួបនិយាយឌៀមដាមឯហ្នឹងគឺទៅដល់ខែអានឹងគឺចេញប្រគេអត់មាត់ទេអានឹងច្បាប់បើកណាគេដាក់ចូលជាធរមានហ្នឹងគេទៅហើយទៅហើយក្រឹបក្រឹបវាដើរទៅចឹងដើរគោដើរវានៅណារីវាដើរទៅក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបម្ដងទៅហ្នឹងដល់ហ៊ុនសែនគាត់នៅនឹងថ្កល់បើក៏គាត់នៅនឹងថ្កល់អានឹងហើយដែលគាត់ខ្លាច ទី 2គឺទណ្ឌកម្មអាមេរិកបង្កត្របសម្បត្តិបិទទឹកតកាពេលដែលទណ្ឌកម្មហ្នឹងយើងឃើញស្ងាត់វាថតអីបងប្អូនថាអូលោកគ្រូឲ្យពេលណារេពេលណាទេអត់ទេតើបែរជាក្រឹបក្រឹបឲ្យហ៊ុនសែនដឹងច្បាស់ជាងគេហ៊ុនសែនដេកឲ្យតែឃើញថ្ងៃរះភ័យណាថ្ងៃរះស្ទុយជាមកថាផុតមួយថ្ងៃទៅអញ្ញាក្រឹបបិទទៅធូរទ្រូងផ្ទះទ្រូងដុកចឹង ទៅមកផុតតែទៀះទ្រូងក្ដុកចឹងចឹងបានជាខ្ញុំមិនសល់មិញហ្នឹងខ្ញុំលើកប្រធានបទថាហ៊ុនសែនថប់ដង្ហើមហើយសូមកុំរំជើបរំជួលនៅអ្វីដែលហ៊ុនសែនកំពុងតែធ្វើហើយសូមកុំខ្លាចហ៊ុនសែនមិនធ្វើពីព្រោះហ៊ុនខ្សែរឹតកហ៊ុនសែនទេបងវណ្ណរិនមិនមែនរឹតកយើងទេរឹតកហ៊ុនសែនហ្នឹងចឹងសរុបសេចក្តីទៅវិញប្រិយមិត្តប្រិយមិត្តតែនឹងច្បាស់មក ទី 1 សហគមន៍អឺរ៉ុបអនុគ្រោះពន្ធនាំចូលទី 2 អាមេរិកដាក់ទណ្ឌកម្មបង្កត្របសម្បត្តិនិងបិទទឹកតកាគណៈបកប្រជាជននៅអាមេរិកចង់ទាំងអស់អ្នកមានអត់ទៅអាមេរិកជាជនអ្នកក្រលក់ជ្រូកលក់មួនក៏មានដែរទៅអាមេរិកមានណាមានបងប្អូនផ្ញើលុយទៅឲ្យតិចតួចអញ្ចឹងអាទណ្ឌកម្មហ្នឹងអាពិភពលោកប្រកាន់ដដែលវិវត្តទៅក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបក្រឹបទៅដល់ហ្នឹងអាខ្សែវានៅធូរអញ្ចឹងទីក្រឹបក្រ
đòi xa tế hôn sàn khai ca vì vọt rồi bỏ xa hạ cùng bọn trả chết hôn sàn ọt trâu nấu nâng thọ tê hôn sàn trâu prai prul tử tám prai prul tử tám sự phiếp cả prai prul tử tám sự phiếp cả thư thư mạch đọc lên nhạc tù đôi chí miệng sẽ văn ra anh nâng á chả phải đáng á quốc nâng thọ là đáng ngộp nâng thọ ngộp á nâng thọ ngộp cốt trâu so khén trâu thở ông ca sẽ cùng sự vỡ đại miền chế bạc nếu không cho bình chi thơ ca cho phu là than vùng riêng bình chi chân châm muôn bạch sông chế bạc ấy vì muốn đánh chặt cái đạc cốt bọt cái đoạn bọt thao tiếp à cái đây một tiết so khén thở lâu nè à bọn đại hảo nè bọn em ở đây à gì giờ rây vì hồ ế nè kèm đi đây lý mọ châu mà mọi vừa nâng vặn nâng cao lên còn trăm năm cài giờ phía cá vì vừa anh nuôi về tơ mực đam mê túc đam mê bóc ăn rạ chiết ha nè à lâu ní rồi thả bị bán khát khom cài prai lươn cầm pú lần thi bị chia tại bắt tay hai sông giả cô mình rạ chiết mê ta pi cha đà ná nè mê ta pi cha đà ná bận to bắt đầu chấm nuôi à tạm cày mà tiết à giờ phía cá nó vừa cài thông tư vì chốn vì thứ vì sáu tận nặng cam chắc bắp áo ấy mà rối đọc bằng bầy nhé miên sức phương là vô bài bọc anh ấy cứ giúp tôi sắc xa hào bây sai rưu xa ná bọc cứ giúp tôi sắc cho rõ xa ra ai sắc muốn hay dốc chung cú ai chul khỉ ảnh chắc bắp nó ẩm nát là lưu hôn sàn bà hôn sàn bên chất nổ ná hôn sàn nâng sổ xế cho mua đến nu xong bè mà sát được lời chẳng miền này thá hôn sàn cằn và tháo nữa mới à nà chọn từ vô bài với nhở bao áo y tế cầm sục hạ đọt lên cái nát bắt xong kêu chít đâm na cá mà rồi đâm bay nè nâng ô tô mà tách xoay bờ vót ăn bánh chập nà lực lên tổ tê bờ tay su thả hết ấy bán chỉ hôn sàn vừa chăng hôn sàn còn cay nà thu môn bất tài quật rất xa à mũi nó say kì à mũi nó cứ cái nắp bạc sừng crochet mình áo ấy đầm ná ca lần vinh mình áo đầm ná ca lần vinh hết ấy bởi đầm nang ria miên sét bờ crom khả năng đất non miên sét phơi nhiều bài có việc ăn tập bài hôn sai nên chớ là thương nhiều bài khăm cái gì ta từ châu cái nắp bạc ăn tập bạc bao rồi nó ba từ châu cái nắp bạc tham ai chụp còi nó từ chỗ cái nè bạn chỉ chuẩn mình được bây giờ như hôn sàn đặt lên miếng sầm ra đặt lên ôm sầm an đặt lên nhà tôi nữa về miền ấy bị thu ta na mình nuôi miền được bạc po làm na ấy để ta ao khe mà đi đi ly từ ao nó trôi với nhau bị thu ta miền ấy hay theo vào ao cái nè bạn sầm chiết trôi với bao nhiêu lần với anh đang hôn sàn với chân cho hôn sàn phơi chân cái sập phìp cả sập rốt sập cái đây mọc na thu à khê nâng cầm chân bông pha ôn đài hôn sàn khai bông phốt cứ sọc mốc sập hiếp ca rột tha bị ba nâng thật có sập hiếp ca ôn rạc chít vị vọt từ mục đào bầy ai đánh toan sập hiếp ca rạc chít hôn sàn trâu tài cài chân bông pha ôn công phây dương thư mạch rất sai dương mình chập bạch ơi hôn sàn cãi dương mình ông vô hôn sàn cãi thì bảo hôn sàn mình cãi sập luôn anh ta dương mình ấy tự pay khai hôn sàn mình đọt lên miệng toàn ra dương chập bạch ấy tự pay khai hôn sàn mình ơi mà rất bằng bay nhát phơ nửa vô bay dương chập bạch ấy pay khai hôn sàn mình đọt lên cầm sika và cầm sika và nâng tay hai tụt đọt lên hai ở đây quật trên cài một tí các quật mình ai từng quỳ một lê stut tray ba thế quật nơi tận quỳ nông tay trái lên một quật miên tì sạc ca tự bỏ vì muốn miên tì sạc ca tự có trên bị tì sạ cá có tới tiền mở lấy quả bên tì sạ cá có được nông tiền tôi chỉ mình chọn không có con được nông tiền còn là quạt bàn tới cái bông sau mưa chân cặp đào tình tuổi nâng mình từ mà tập na quạt từ đồng hai tới ở bên mà nuôi hai hòm phong hai mà nuôi trâu tiết vẫn li đánh om tiết cái thằng anh hôn nè cầm dược hà nâng đắc non thứ ba tập cầm hai hòm mà nuôi kiêng co khó chấp bập kế tiếp chọn cúc mà xa tiết công khai ba hôn sàn trong khung lục thiên cầm sực hà bàn to tiết khung tư à khung tư chẳng bàn bà thiên xong xí gọt nọt bây giờ mất tới score là dụt tử sạc ní nè bây xá tái xong xí
chi mà nu miên bạch nhà phư thoa mơ lu nâu à nà cốt nây hôn sai bán chỉ cốt này dây xong rồi xí đài hiên này dây dù mùi hôn sai ní nè mình bên phân đoàn tì cứ bộ à krat bằng hàng cổ la ốc đài hôn sai đào đào plâu nè để nhóm dây bán mấy nước bọc hôn cho lại hôn sai đào đào plâu nè hôn sai sẽ công cài sập hiếp ca mử ai thưa chứ bực lăng bách bạc lên nhá chặt mấy sản ra đã cốt với nhá chặt crom này nâng nâng sổ khmai đã cốt với nhá nhưng bực lăng chắp đã cốt với anh thầy hả rư cầu mình bạch ông piêu vinh yêu ấy chặt âm chị ấu á nè mình bạch so khen chân ông piêu vinh yêu ấu cho thơi đấy ấu rất bằng tăng bằng thái mà nẹ ná tơ bằng riêng bằng chia chôn là châm muốn á cứ bọt chết ở thưa ở thưa thay mà thưa thay mà dưỡng công tử khlaj à rướng đại hôn sáng khlaj đôi để nhóm dây mà sao mình dây cho môi prey cho mất em thay chạy có bơ bà cả ná dân chong hỏi bà cả bơ nó prey cả la chi mà nuốt hết á cứ dương đọt lên bọn tay bà sân thì dương chong bà nâng ai bà thay bà chong bà bà nâng mạch nhóm chong si anh ấy chong tiếp chong chong cơ cứ đặt bốc bông mình bạch thì nhóm lớp tất chất nhóm lớp tất chất ai rốt sợ phía tốt châu chạy bạc ác nụ cử ai đầm nàng mà rối đọc bầy nẹ nâng phơ nó dấu bài bình hết bàn phải giàu ấy bởi cả nặng bạc sân cử chết ọt mì nằm nào cá cầm giật hà nó chọc khủng nâng hết thật thương dấu bài rô bạc tạch dấu ấy hả bạc tạch dấu ấy ác khó sân cử luôn ánh phơ nơi cung quam đâu mình đi bạc bạc chăm phơ chạy bạc sợ phía thử ấy nhóm lớp tất chất ai sợ phía mân ạ nó mặt nè nhóm thà chẳng nhóm lớp tất chất ai hôn sáng khung lục của thiên cầm sạc và to tít nè nông tiền hãy nhóm lớp tất chất ai so khen cửa xuống mà hạp tí bần to rất bần tăng ông ca sinh công gì vấn nhóm lớp tất chất ai đặt thà bị bà rất bất sở rây phía bò đồng biên nhóm ai rất bần tăng thò tàu ai thơ tàu đồng nạc ca ni cứ chia đầm nặng cá đại hồn sai bẩn thú cứ dướng tiên sai tăng co ta đàn y côn khmer nâng đếp tiết mình ta bỏ cho nó khai khai ôi chú bạc cái này nè hai bà bọn phá ôn mớ lọt dùl pra à rắm phá nhá sẽ cái đấy sốc từ lưu hồn sai nè hồn sai nói sốc sọc ôi cối cối ôi xô xô nhôm sao chuyện dây đây phải xa nắng nè hồn sai nói sốc sốc hồn sai nói tức tức mưa từ hôn sàn này để ọp sọc các bạn chạp và đi đặt cục mùi dân chạp đặt cục mùi từ nè chôn cá hôn sàn còn chưa hồng suối á quát đế đế cho ai cứu hồng suối tới cái thái xôn ra trong mùi dân ta trong rừng ấy ế bà là mây xôn ra nắng miên ẩm nai khlắng á bởi xôn chi xôn ra nơi bần to này dây tế nó không trọc khmai tế nè xâm bách ai thì lẹ bồn sắc nè hai thì lẹ bồn sắc nè nè hồng suối bỏ xâm bách trở đào chân nè chân trở thương mấy trở chạp xôn ra cục sọc sọc ai như là miên thư sọc cục mặt chuôn cá hôn sáng chập nè nam mà đặt cốc đó đã sao không suy thế ăn miếng đã sao nó khỏi thằng à mà đam sốp thì nâng sầm nàng miết tích nhom dây liền kêu quật đam mơ thành chân chập đặt cốc tới hay kêu cái thằng chập bị ta bay khai bà này bay khai đọt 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 bay khai nâng ta là cá kì đọt nâng kì ăn prap thằng đọt thì cái thằng ơi nếu kéo không chỉ bắt đầu xong hai rừng cái đấy nó chua tục lâu chung co hốt thế ngày nay đây dương dương ta cả ná chụp rừng cái đấy nữa là cả hỏi chụp cục hai cái thang này bắt đầu xong đấy nè chân cầu không hỏi đà lì ủi nâng chân ra mệt cứ ở hiền này mà nói chật chua là sao đó ta bê chân ai ta bê dương miên rướng rướng miên sạp nó ta chặt bên đây không chẳng chặt bên ngày nay bên các bạn đấy mà rướng dương là chẳng đôi cái đó lên mà nó đọc bùi nẹ miên văn ra ư là rật bà lên hỏi đồ hôn sàn có chất trong chất mấy đấy chất trong chất ôi ta là ca có hai tức nghĩa bà ra chi dùn ho vì em rách tức tôi từ đó chụp lâm lắng là nghĩa lắng cái đất tư prey xo bạc đọc bùi nhạc tư bạc nhộm anh hôn sàn trong chân át miến phư này vô bài từ 8 nâng tỷ bạc ngày nè prey chỉ mất chứ bà hạ gà ta đi rừng mùi hôn sàn khai tận năng chân khi dùng lớp tức chất dương công prùi dương thả ai thứ chẳng tự thứ chẳng được hỡi sự phiệp cá vì vọt từng mục anh đã chết vì vọt từng mục ấy nè hôn sai bao mình bật bén từ tam sự phiệp cá tí sập chân dừng lướt thực chất ơi hôn sai mình to phơ rương thao tiếp nâng từ
hai bờ thác chiều là cài cứ luôn cứ trâu đỏ lên đôi lúc mà thiên sao mà xí bàn lực làm chân cứ trâu ai cái nạn bạc dân cứu chết đâm nào ca hai bọc chân áo là vĩnh chân dương đặt sống nuôi trong cao nhỉ su thả ta phơ đôi mặt đạch tư đăng thái dương phơ sạc cam mà phíp xa rộp hồn sáng đơn đi con khả mại nâng xa ra ốm hả hình sụp hạt hai phơ đôi mặt đạch tư đăng thái dương phơ tùy ông pi hồn sáng xa mộc xa mai nà bong phá ồn vần tay miên rút vào môn môi nghề mờ đài lúc khả mến thân nặng tì prám của mơ dô lộ đài cứ ba sân chia fresh new rư có tô tô cò rư có prap quân sọc sai rư bọc cả nặng bạc bạc chư chân sô xa sôn đà rá hay sôn đà rá tư vay xong ràng xí miên nây thá sôn đà rá đá sá rộp chì mùi nâng hôn sàn hời mấy chân hì cho kreng tô tô cò fresh new prap quân sọc sai rư bọc hôn sàn nâng kênh phư ở vầy vầy khúc giáng đang bấy bầm ra hôn sàn bà sôn đà ra bà chăng chứ mùi hôn sàn á câu niệm đặt chỗ fresh new với chỗ thử ấy à lời xa ngay ní sôn đà ra trên video mùi thật cao tô xong thì xí bầm fresh new chỗ fresh new chỗ chẳng bây giờ mệt bà tha dương lưng nghi lưng ngơ lưng ngông bọc thằng ngạc thế bằng bạch tờ mơ ấy chả ơn thế mơ ta bầm fresh new do cả sạc cam một phiếp dương nâng tới chỗ vầy bà ha xong đánh xí á anh em cứ như một bà hôn sai này bạn tình dễ trả đi à lỡ không chơi dịch đây thì lại cả mũi cao tu sản này sao ó sơn ra chơi móc áo fresh new mà nè thòm ta lồ mồ mà sao áo lên nè sa đi cả không ai nên chậm nốt và sơn ra chơi áo fresh new mấy anh áo fresh new ai chơi một nhóm chơi vài sao mình xí hay chơi một sân nhóm chơi cao tu ẩm piu vừa nêu ao bị chia chun từ bát cảm cậu cho chút thời niên cao cần tiền fresh new website ấy à mấy chân good fresh anh ấy bị tơi mà nên sara ôm nâng xe em chút thời niên thằng nghe bấm post sara ôm mà nên na ran bộ sản anh ấy bác tê à lâu cái lái đi bao phôn bạn mới lấy trả nên anh nhom để dây mà đòn tiền bao phôn ta lúc ngủ với smoke xem anh đang ai nên ta thứ mấy thứ đăng thà dương nâng đá sọp chỉ mùi hồn sản hay đá tôi hồn sản áo ấy ta fresh new cho anh đang sọp bơ hồn sài này fresh new về đây cho anh tập bón vải hồn sài đi cho ta anh tập bón vải xong được gì hả anh mấy bạn chẳng anh cho anh đang bón hồn sài dương ơi ta dương này dây dây cái đời sắp ta fresh new cho nó dương tự nhận luôn là cho ai cho mấy con chân đấy à tap mấy khay luôn nhìn chân ấy tại rồi thì vận tải bờ sơn đà ra ẩm pi và nhiều ơi chỉ chốn phơi chút tình yêu ca cần tiêu nơi bon cho nam sẽ coi cho lòng cho nam đấy này nơi con của phong sau fresh new của ai cho đây cứ cho chẳng mà chứ cho cao tô cho cao tô thả bờ sau bờ fresh new cao tô này ná nẹt nâng cô với tôi hơn dài này nứt rót tận fresh new đừng cho thả nè chỉ chốn Cambodia sống cao tô lúc sơn ra đại chỉ chun bầm ra bỏ chun lụa các ba bầm ra bỏ thì nhung rút trâu sọc bơ bằng co ở nè trên sẽ cái đây cá ao bơ chi chun đại bầm plan sọc xanh thì phết nấu crong cùng sao hơi dướng tăng ọc ni bơ chi bơ rót nâng mình ai tập tua dọc bàn nấu cá ẩm piu và nhiều bẹp nhung miên chả rắc bầm plan xanh thì phết đại rót bàn mốc đòi cầm rõ rồi bỏ sắm bách ạc kẹt mà hai sina vào đây để chu khôn sen đại bộ chi chun cùng phong tài tập tu ban ca tây o sơn để sóc khăn ông là dạng pel mùi sắc từ vọt một hơi mình đại miền tôi để sóc được khăn ông bộ vọt sắc cam chi đôi chân này sô bong ôn cầu tu nè trăm năm mốc chun các bọt chiết sơn đà ni ở bàn cho bạn anh đang fresh new với cho thằng chẳng cho thằng chẳng hai bộ tha fresh new cho thằng chẳng bộ tha ở sâu che sợi say ở bộ ruột thế này phanh nhau xa mà khăn ông mở sợi nhưng mà say ở fresh new cho tiệt đại đà ra lực rú đấy công tha lực rú thà chết tử phi rôn con ở phi rôn khmer nâng kim li yêu fresh new thà đà ra lúc đà ra lâu ní khi nhom trăng sợi xây lịch khát muối cao tu lúc đà ra nè hai lướt đồng lướt cầm pu sầm đại chu bắt tay mà đăng chi sợi xây à mất ao bị xong nhom thả mới nhom xây ao nhom xây ao khi nhom cui sợi xây lại bị ruột nó ao bị ruột mà
ai mơ tới khơi sơn ra nó ai mòn mà nhôm mà xây ai giờ tập phong thật mấy bàn thai chân ba nét nếu kháng sầm cù chết fresh new cặp dương căn tại kháng miền tây thái dương căn tại đảo tùy ba dương sọp chỉ mui nương hôn sáng fresh new nương lược đầm cạn dương nghe tê ai tại fresh new nâng bà buồn sọc sài cả nát bà bà dì chún dốt từ phố hai mình bên phố cầu tù dương á à nên cứ dương đào sọp cho mỗi hôn sài này mình bà trong cầu muốn nâng chiên châu từ đó xông nua chầm lòi miên bà dì mất mà nè đáy ở chiếc sài sở lại bông ôn à trăm trâu sai trở lại trong giấc cù con mật phẹt. Bạn cháu chia sầm nua là nghi là ngờ. Là nghi là ngờ mà anh biết chế tẹt đi. Tổ A là nghi là ngờ. Mà nét đàn đi con khám ai nâng sô ri dòng. Long đà ra. Bạn cháu nâu sầm nua là nghi là ngờ bọc nghe thả. Bà kì. Ai mà rồi đọc bà bày nhé. Miền sất thương vô bài. Hai cái đọc lên lúc bà tiên cầm sức khá. Ta lúc cầm sức khá. Nâng khai chi ở trong hồn sáng. Rứ có nấu tay chi mà nụ đọc đài. Chút. Chút chỉ cái này mà. Hãy đi vào khuyên thật chút. Nghe phần này liềm. Bà kì đọc lên mà rồi đọc bằng bấy nhạc. Hãy đọc lên cầm sổ khả. Bọn tay cả nạ bạc sân cổ chít. Mình ách đầm nào cả bàn. Anh nâng mà rồi đọc bằng bấy nhạc. Nâng cầm sổ khả đà lên khăn ông xuân ta. Ta dưng ách bạc sẽ cầm một hiệp bàn ấy. Ất tê. Hãy cầm sổ khả ách khai chìa dòng ấy. Ất tê. Chân cầm sự khá khai gì xây. Nếu ta chỉ chôn rộng cổ đó đại. Nếu ta chỉ chôn nắp khám ăn đó đại. Vì tôi ta cầm sự khá. Chân một đoàn cây bật tế. Mà rồi đọc bằng bốn này đọc lên. Tế nụ. Ta dương trời thư sẽ cầm một hiếp đôi mà đạch. Tế đại đọc lên cầm sự khá. Cầm sự khá chân một cây bật tế. Nẹ mà rồi đọc bằng bốn này. Mình sẽ thư này dụng bái. Cứ ti mùi. Cầm sự khá. Xong rèn xí. Phương giúp tình yêu cá chạp đáy của các bình phục lúc. Nẹ mà rồi đọc bằng bầy nẹ. Mình trâu châu bằng cách cả nạc bạc. Từ tam phá lâu cụ được bỏ hồn sáng. Mình châu rung cho mùi cả nạc bạc nà thẳng á. Hai chất băng đánh đám cho cả nạc bạc sáng cổ chiến. À nên cả ra đây mùi. Cả ra đây tì bì. Bà hồn sáng. Đọc lên cầm sổ khá. Hai đọc lên cả nạc bạc sáng cổ chiến. Ở đầm nà ca mọc vĩnh. Mà rồi đọc bằng bầy nè nâng vì xoay bà vuốt ô tô mà tích ở trăm bạch sắp hiên lược lên tì. À nâng khi em xa lao ý tư. Mà nè, công là nghi là ngơ bê. Chấm mất tì bầy. Bà, hôn xài đọc lên cầm sự khả. Ôi cái nạc bạc xưng khu chiếc đầm nào ca. Xong cao ấy mà huynh tặng ọt. Mà rồi đọc bằng bầy nè thư này vô bài bàn. Anh nâng miên này thả sự phép ca nâng vì trở lập từ phép đám. Xây kế trở lập từ phép đám. Trở lập từ phép đám miên này thả đốt cả bỏ chân áo không dừng cắt cho năm bí bọn bằng bớt cầm sự khá bà thiên cả nạ bạc đất nôm cả nạ bạc dân cổ chết đầm nào cá tu tiên bà tế xong ràng xí nơ cao bà tế anh nâng cứ xong ràng xí rồi lia ô tô mà tịch ắt miên khai từ chia cho cái chồng dây thành trẻ cái chồng là dây thà ấy bớt sân chỉ hôn sai đo lên cầm sự khá hãy đo lên đẹp đầm nang mà rồi đồng bay nhẹ nâng anh chấm cho bà chỉ trâu thật cầm sự khá nó mà ra hôn sai này nị dây ắt phải giao nị dây ắt cắt chỉ ca nị dây bằng cắt nửa phương nị dây bằng cắt nửa ca nhúng nhúng nị dây bằng cắt nửa ca bay bắt cứ chi mà nu đại căn cả bắt ra ba hôn sai một cặp khi anh mà nu prophet đi
cứ cái hào thác tổ chỉ chắc khô là ngông là nghĩ là ngơ bột thằng ngà ớt dốt là sẽ cái đây thằng ngọt chú ba bây giờ mệt cái nhóm này dễ ní lạc cái nạp lời chú bạp thằng ngọt bây cả này nè bà đọc lên cầm dự khá hơi đọc lên mà rồi đọc bằng bây nhé ở miền sân phương này vô bái bọn thái mình ơi cái nạp bạc sân cổ chết anh nên cầm dự khá đọc lên cho nông xuân miền bây giờ vậy bà đọc lên cầm dự khá hơi đọc lên sân cổ chết cầm dự khá bà đọc lên cầm dự khá đọc lên mà rồi đọc bằng bây nhé ở phương này vô bái hơi cầm dự khá miền sân chanh cây bật tế anh nên cứ cầm dự khá sau một xí chạp đầy cái nế đọc bây vô cái nạp bạc sân cổ chết đâm nào ca lần vĩnh hãy nẹ mở đầu bay nẹ sôm cầm phơi nội dung bài sọt smart trăng nâng cân nặng cả lần này tí bay bà cầm dịch hà đọt lên cái nặng bạc sừng kêu chiến đọt lên đâm na cá đôi chân năm pi pon đầu bồng bấn xong đứng xin đầu cay bút tê đầu tàu mình chăng cầm sư văn nè nâng à mông với miếng tư lương ấy cả lần này nâng cho mình giới gặp nhau môn nâng địa chỉ bằng vân ẩn đạt ao ban bầm bấn chúng thà tớ cá đại dương này dây tới nâng việc cao tư chỉ phao chậm nâng nhỏ vậy việc cao tư chỉ phao chậm nâng sầm rạp dương rứ sầm rạp sạch trơ đó phía xa rồi bao dương nâng này dây tới việc cao tư chỉ phao chậm nâng sầm rạp sạch trơ hai cao tư chỉ phao cái đầu cả hai rồi bao dương anh nói bao bận im anh nên cứ tư phơ tư coi cái nông prey sama thị tàu anh ấy chăm chloi bên anh chắc ba bong bồn chăm chloi từ cắn bong bồn sai sờ lại anh trâm trâu mua chấm nuôn tê đám bấy cùng ói vùng viên vùng vòn chấm mật nâng cứ bắt prey chấm mật mày nè ắt xăm rèn xí có ở miền khoa thạch quan nước nông bật tê nước cày bật tê bị pro cá bò chăn nấu cầm bật xa không dừng cắt mày nè ói tay cả nát bắt sừng cua chiết đầm na cá lăng vấn ơi tại cái nát bạc sừng cua chiết đầm na cá lục thiên cầm sừng cá đằng nón bạc lăng vĩnh cốt ớt khoa tại cốt đâu ấy nè thế bà sân chỉ cốt khoa riêng cái nát bạc cốt chăm lia lên thế ấy xong rồi xì lia lên cứ chia cái tập bậc cách chăm bắt sừng cua cái nát bạc hai cốt mộc vĩnh có chia cái tập bậc cách sừng cua cái nát bạc đai bùn rỗng nâng sâu pan tấm ớt miến ấy chầm lại thế bà anh chăng khi chúng sâu mình chọc nơi chầm lại tí pì Isabin biêm xà tại tầm này hãy dừng chuyên châu tất đó biếp rẹt tị bây cư xâm nô chấm lối nâng qua nhà hạp xe xe nà lược ní chì bê đá chấm ranh đồng cư khăn ông xong cổ chết hơi lục cổ ba đà ni con khám ái ba con nít cầm riêng chạp đặc cục pra chăng khám nè cái nhé hắn cứ cả nạc bạc chưa nè chẳng bà sân thì dương vùng vền anh ấy tam cả nặng bạc chỉ chôn á cứ dương mưa tới khơi đặt khăm cái này tam bất ọt thì ôi thì dương ngọc ngắt chất nâng nô nâu đồ đây cái nặng bạc bà chỉ chôn á vay dương đôi chi chim dốt chương từ tuốt đang chưa mua được thông tuốt to là dạ chương tiết cố ọt đùa này tuốt nó tìm bột mộc sọc bà đào lên cái nông xuống anh ấy bút khmai nè sang cổ bà kê bác ai xong cổ chết đầm nào ca lần vinh hơi bình tuộc một kê chắp đặc cục tiệt ta dương trời phơ giang đuổi mệt bà này cứ gì xong đua để khám biên chậm lòi dương trời xu thàn trẻ mà nế ta dương trời phơ đuổi mệt đạch đàm bây ai cả nạc bác xong cổ chết đầm nào ca lần vinh hơi rèng túc ca bia ca chắp kê đặc cục mẹ miên bê khá xong đua vì bằng hai nêu phép vinh chùm miên đầm mặt xài miền sầm nô khá sầm nô vía bằng hang nâu ca ở sầm khấm nâng vai bằng bạc sma đầy nâng mà nô vào miền pì từ miền mà nô vượt chấm miền mà nô ạ vượt chấm miền mà nô vượt chấm miền mơ là vây vây có ai mơ là vây vây có chi đầm nọc sài trọ đi mình tránh tới trọ luôn mà nô ạ vượt chấm miền mơ là vây vây có chi ốp bạc sạc mơ vây vây có ba nâng bòn tài mơ vây vây có chi phiếp tư mình ruột hai mình toàn bàn tiếng phơ phong kì dốc ụ tì hò, kì dốc ca ụ bà mà tha ẩn chê, ba ẩn chê, ba ẩn chô nâng tha chì ụ bà xa, hai kì bất xa cam bà phiếp trầm nâng, đau tà đế tìa vinh đôi kì miên lè tha, bà dương thư ẩn chê tớ, vì mình chô
chăng dương nhóm áo dùng nuôi mình thử su thà lục rù ta tự phơi giặc đôi mặt đất đã bay ao cả bờ cả nắp bắc sông cua chít đầm nà cà làng vĩnh nên hai cà pi cà rum ly rồi bao cả nắp bắc kia chuẩn dân tự kết án nâng vĩnh nên sara ôm nâng kim ly yếu nên chất chôn xả dân tự kết chăng vĩnh bậc cả nay dân kết chăng ấy mấy đây tham mà nu cứ chi mà nu chốt từ xa cứ chi mà nu cầm nứt bay đầm nắp trai cầm nứt đau từ mốc mình bên cầm nứt chốt mà nu dương nó chất chôn xả ai tay này giấy ba hay còn tài hai anh đang xem ai đừng chụp ấy Rossi anh ấy đặt tuần Rossi và cao cầm hồn và cao tới sắp tại khuyên trao plan ốc nhà mùi nữa bà bánh sầm lấp tiệt thằng pu bánh chốt bánh bóng pu đào tập bê dương chân tới dương thay chồng bà anh khai tôi chỉ đã biến tới trao plan thưa mày tử đào tập bê là cầm nứt nâng vô mà đặt nơi bị mốc dương chốt khai chỉ đã biến bà đấy nè ba nè mình xem hạt chốn anh đang dưng khai chăng dưng trâu tài prujut từ mốc hai trâu tài miên chùm nửa thả chạ ra bốn nâng mòn mòn đồng nọc sài tay từ miên chỉ nịch anh đồng nọc sài nâng ơi đây là cái nhóm dây thả miên bê khla cứ dưng trâu tài cúp sập hơi từ đây là khăn thì cắt cháu cứ dưng đó đau cắp vì pro à chở nó bị đau và rồi thì kiếng à chở nó bị kiếng bà chó đang kéng cái đường quay sau tay tiền nước lốt chân mà rồi đó như lọp đào phơi nừng đào plúc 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 lấy phơi nừng kéng cái bắt chó chết lại thưa mày chuồn cá bà chung với nưng ọt chó thế miền bà thao nưng cứ vay sau nưng tao mình ao chân ruồi vay sau nưng miền lẹ khăn thì cãi na nưng miền chợ bạc bên này gọi vay sau tịch trộm sầm bạc tao vay là mấy chân ruồi rốt chó cho nhà bạn bà lý rõ thả ta ai miền ca bọc nào miền ca bọc nào đưa đi nhóm cái thiên bọc đại khi nhóm lưu cầm bông tay này dưới lý rõ thả miền này thả hôn sáng cầm bông tay cây sẽ thiếp ca hơi ở vậy để hôn sáng khá lạch để nhóm bàn được là cứ còn khá lạch sẽ thiếp ca còn nâng cao sẽ thiếp ca ăn rạc chết vì vọt từ mục sẽ thiếp ca ăn rạc chết vì vọt từ mục miền này thả tuôn là cầm từ mục mình thói khảo thì ai sẽ thiếp ca nâng cao miền này thả hôn sáng nâu rạc xá chùm hố đọt đèo thư túc bục mà nên đọt đèo chẳng dương ao hôn sáng có thể xa đọt đèo từ bài tư prăng bò ấy bật tay xâm khánh dương phơi luôn dương khăn nơi bê nà đầy luôn dương khăn bà ai đóm ở hô quán anh đang cứ hôn sáng khlay nơi bê nà đầy luôn dương khăn hôn sáng khlay ơi chẳng hôn sáng có khlay nè à sập hiếp ca nâng thật đọt bây cái à sập hiếp ca nâng thật có trực cái hai bà con bằng cái ớt tư phúc luôn với đau từng mốc rồi với đau từng mốc pi được tuần được cam một đó anh đứng cứ nhẹ sạch pi để hôn sen nhẹ sạch rồi chỉ chuẩn cam rồi chỉ tu tam rồi tiếp ai nâng miên ca cầu cho à son này đó ở trên gì hơi cún sấm bạch để hôn sen thọ miên rồi lì hôn sen này cả lá này bờ đau mình sưu thế bờ cốt đó mình sưu thế này cứ cái hơi thả trôi nè phơ là ô mùi tấu à khám ao chỗ tấu khôi tích tao ở ruột tì chẳng ban chỉ dưỡng cùng prui và rắm chỉ mui nâng cả nặng bắp với chỉ chuẩn mình cay sự phiền cao sao nhưng mình bạch phải thì bao mình cay rất là ô ao đẹp xa thôi mu là hết đá vì phút lúc đã toàn là cam hôn sáng cứ đi xa đây sự phiền cao ba chữ bón bao mà hôn sáng nơi đẹp xa sự phiền cao ba chữ bón miên đây thà hôn sáng từ tua cho toàn là cam hay toàn là cam cứ việc đá từ mục còn là viết một tuần mà đòn chân bóng ôn mê ta còn miên ca prui bà rằm bạn đam mê chuyện khả mẹ chùm riêng su bà li kim sóc chương khlang bà I wait to the United States pass the law nọ chứ bạc nâng cung ta chênh chạp tì nè lôi rung bùng trời mạch bà ọ cun rõ thà khi nhóm mình dây ní, miền này thả hôn sáng, thưa đầm náu chú bố tự ca bỏ cho nó lòng với nhạc con bình sạp đi. Hãy đây bình thả chẳng. Còn nó thả, còn chỉ dìm tính bê vừa lìa. Tính bê vừa lìa nâng, khi nông cầm lòng tính bê vừa lìa nâng, hôn sáng còn lì lạc bạch, còn kết thả con chá lát mà nế ảnh.
quất bay bấm bắc quất phu mất prăng prăng bấm bay bắc cầm sự khai xong mình xin nâng ở ban môn ca cầm nọt quất trâu để đọc lên cầm sự khai quất trâu để ai cái nã bạc sự khu chết đầm ca lần vừa nhai quất trâu để riệp chom ca bói chân lần vừa nhai bốn tay môn nâng chiên đó là nâng quất pra vị thi ở ốc là tập hiệp sân à ní kì hào thay chút tự sát vô bài chân dừng run tư hồn sáng người ta run tu và tao tức run tư run tư một khăn bạch đi thử đôi rõ đó nè à nó như hồn chân hồn sáng công tài phơ thì hãy cho lực hù như vậy ta hê lực hù như vậy ta hồn sáng công tài đọc lên cầm sự kha công tài oi cái nạ bạc sự khô chứ là ma ca công tài bọc nào làng vinh hay mấy quân dây tha ngọp tờ hai bạch rô làng vinh tê chạm xe đô sân chạm trên đây đô sở ca chứ bố ơi mình ơi hôn sáng thàn chẳng có thả mạch bà quát mình thàn chẳng thương mà chứng bạc thật chất na sâu thì na nâng buồn rươn sở hãy bà sân dì dương dì hôn sáng dương thả mạch ở lại dương thả mạch quát trang thì thàn chẳng khăn ông niêm quát chỉ mê đất nôm bằng bạch bằng bạc bê để quát thàn chẳng tư bà dương chẳng nhà dập đây thà rồi bà quát nâng dương thật bạc thật chất thật ơi bà chê ba hôn sáng thang chân hơi ta dương ra sai tới chóp dương chụp tới công vi đầm lại ở vậy ta tam hôn sáng tha thế này sân sầm đầy bê khla chia sân kriêm chất tật xa tại phần nó vi mình mến chia cho tật xa này vô bài thì vi mình mến chỉ ca sầm rách chất này vô bài thì ca sầm rách chất này vô bài bê khla vi ọt xa rộp tư nâng sầm đầy tì hai a sập đầy nu cứ chỉ chất tơ sa để vô bài ca sập rách chất để vô bài về khóc bị chất tơ sa để vô bài ca sập rách chất ai sen mẹ đấy má ai sen chúng ta là phụng mà đai dương nó sập đầy chê dương tha dương nó hẹn chặt nè anh ta hiên và nè nó chặt bị ngày ni to tơ bạch mà chuồn thế anh nhé nè bạch mà chuồn thế đấy vô cả bạch vô cả ma vô nè vô say bạch chưa ngay chân nhở oh. Bởi nếu ta đã giúp mà nó trộn tiệt tiết lược tì bì bởi sân dân miên chăng tiết có tha chân ngay xe mang có tha phật mày tha chân dương chân mến bắt bấy ngay đã rồi lấy đã rồi lấy bởi mình chứa lấy sao tôi buộc mà đai tha chân mới thôi nè hãy mà tha đã hù mau mau bấy nè mau pin đọc giúp á hãy bỏ bốn lên bỏ bốn nè nè bóng anh mà đã hù mau pin đọc giúp mình bắt trộn tiệt hốt bỏ bốn tha chân dương tha mến tha ơ tha mến chúng đó là nêu chiều tới thế chung ô bà bôn ta khu bị mong pin đọc giúp tới lên châu tia lấy pin đọc là hỏi ắt châu tia pi giúp bà bôn đã rồ bấm sai tam facebook đã rồ ở đây đấy con thằng nghe chúng prap ắt bàn thì xong đấy xong rèn si cả đời xong đấy hôn sai cả đời xong đấy cầm sạc cả đời bong ổn được cả na bây giờ pi sạc than được pi bây giờ bái nữa miên pe khá xong đấy vì tôi làm pi ca xong ra chết ở chỗ bái vì chỉ chết là sai vì chất là sao ta phải nói đôi sao được xí có trao bị nổ mà mình là bay như thế có đăng cái la ốc hôn sàn trâu đào ta có đăng cái la ốc hôn sàn trâu đào ta và lấy cho mưa hôn sàn có một dây tha bởi chọn đặng tuần là cám đặng mô à lấy xe mạng hôn sàn dây bật như tha bật à bật nó bị dây ai và ta ca sầm rách chất là hôn sàn cứ dặn bệnh ai con sọc an sọc bút thì phút mọc Bruxelles nè chụp cái lấy nhóm nấu nè Bruxelles bị nhóm tâm mà mau ta ba nè mà máu nè đầu bấy trò chá tò vá cũng ai chỉ bắt toàn là kem mấy chỗ có kênh sầm bạch có thang chân ăn nên sầm đầy tê à kênh hôn sáng có thằng mà ăn nè đọc lên cầm giật hà ăn nè thay vô cầm giật hà một tiệt nó chắp mà nè rốc gì đây nữa khi nó lúc ôi liếp thân nằm paracetamol bệnh như khăn đoàn giúp thằng ngày sao anh lãng bộ giúp nâng đêm lúc bộ phân kê thật anh để cho chô tớ ai nhờ anh định mà lúc thế ai nhờ tớ cho chô tớ xong đánh dây chú mua anh chóm chóm nè thả rô xí đầy hãy chăm tớ bắt đầy á sao anh tớ ai anh ấy sao anh tớ mớ chân sẽ cái đấy thay anh ca chân lịch khách mối mớ cứ cầu tu xong rằng xí xong tu xong xa ca bị bỏ xong đánh á bộ rô xí đầy trả ơn thầy ta bất hôn sáng thang chân làm bệnh à nó chỉ sừng kềm chặt sát cái hạt đó là sầm đây chỉ chặt sát chỉ chặt sát nằm vậy nằm bay ở mình nuôi nó vô cho lắm hay khay bây giờ mình nuôi vô cho lắm hay khay ngắt ngắt ăn xuống đắc cầm giật hà mau một tiếng nó bị ắt chao lao à lâu dừng kết mớ bớt sân chia hôn sai bạc ca
Cái đầm đăng thơ cầm ca lên mong buồn nó ngò bói lục ai lục mà nụ nâng chô tăng pi nè tập bèng thả lông cục tập bèng thả lông mà đòi phân nông bình nâng thả tràn đôi tờ tùa xòm nâng xì thả đôi nè kì hai sọc kèm lấy miên tràn pi liền nè nè tờ tùa cầm dịch hạ bay liền nô bay liền nô hôn sàn có cót chá lạc đai con mơ khơi dịp hiệp ca chứ con dây thôi con dây chẳng hay con thơ cầm riêng rô chạp nà đã cục mùi tới dưỡng lưu chân khai tới nè nhóm prap tới cả mình mà nế hôn nọ nhóm tha có là hôn sàn dây cà chẳng nhóm tha hôn sàn chết đỏ lề nhà và tới nhóm tha xây nóng ạch bọt nhóm tha tá hôn sàn đỏ lề lục bà tiên cầm dịch hà đỏ lề bà tì bì tù bèng khu lông bà nữ bà tiên đó bì lục bà rưu bì thằng ngày cái nạ bạc tư chì chôn nôn dây mà chôn mà cầm bên chê chê à nạ đó lên nhả nạ đó lên đó biến nạ cái chê nhóm hai xe ai lan dục lát đất mà đó tiệt bạc anh đừng rương đừng mùi rương mùi tiết cái cốt đánh cầm sọc hôn sáng bởi cốt trong chập xông bấy tại cừu hông xuôi cốt thà cốt xôi của cốt chập này cốt đánh cầm sọc bởi cốt trong chập cầm sọc cốt là bạch phải dù thế cốt chập bạc thời rồi phiếp ca đi hết nè có trâu tại vật thu có trâu tại sai có trâu ca tăng đi có biết trâu ca rất co và thèm đi chân bàn cầm sọc rút mà đo rộp rút mà đo phẳng lòng hôn sáng ôi ô đó là co chân bà cầm sọc mình rút để rút nó cầm song rút nè vô hôn sáng đầu chật nó chặt đạn mặc hai liền thì đến vô ba rút nó chúng ta còn có chân chất có đạn ta mạt tất đấy mà chặt mạt tất nó cầm sọc nó bạc bạc đấy tay ọt chặt thì bờ hôn sáng chặt hôn sáng mình thả anh nói xem đấy tôi khi nia tay khởi nhỉ tôi khi nia tiền à chăng vì ở miền ấy thì bây giờ mình tiếc xem đấy hôn sai cái đấy xong đang si cái đấy cam sơ ca cái đấy pê kha vía chi chốt tơ sa chết tơ sa để vô bài vía ở chỗ mình chăng âm pi ca xem ra chết tê ở chỗ mình chăng tê hôn sai là lấy dân bờ mà thả ao miệt sơ văn ra cao bàn đã mát tết đó lên đi văn ra ao kia ta đọ tù dập xuống đọ mà play thấy call từ phải ao giờ ta ao gì vậy nhá dương văn đằng chẳng bài dương chơi hôn sai dương than vì tịch ni nương hôn sai cung tại đọ lên cầm sạch há hôn sai cung tại ao nhận đặt bạc sự cơ chế tầm nào cá hôn sai cung đã hiệp chọn cá bạch nốt là nguyên tế bên tai có chơi gì mà ở là tập hiệp ba bấm bài bán cứ bài anh ấy chơi vô ba bấm bài mình bán anh nên cũng từ đầu đừng đi coi là việc chậm nay pin mình tạnh hơi đập bay ở hồn sai nâng nếu cùng ở tinh pin bị lìa bản cứ dưỡng trâu khăng bờ rừng sâu nâng bờ chia tập tài bị pro trăm rúp bồn bao dương khăng hồn sai khay mình đấy bà trăm được không là chật chua xá Rajana so, khmai ni dây mình sẽ đập khani yê tê to tại chúc prao bị hành anh bồ rây hình ca tình ca bình dì bê rồi bảo hôn sáng ai bảo mình bàn tì bà sân chỉ bảo còn đặt chết bán á mình mên à lấy khiêm ai bong ôn chúc cùng rưu tam tu đầm rịch bà hôn sáng đọc lên miệng sẽ văn ra bật thu ông ca sân công sử vấn chênh chất bạc, ai mà rớt đồng bây nhẹ thơ này vô bài vĩnh. Bọ đầy hào vì xu ở dì xe rây vô e ảm rịch căng. Nâng cả xe đi khe mà đi, đi lì ảm rịch căng. Mà chôl đồng nào cà với nhé. Vì ai tới bọc ảm rịch bán. Vì cuốn nè, cà rau y bí đầy hôn xe anh thơ giang đủ cho nó hơi. Tụ thầm mây ảm rịch nâng, cứ ọp ọ xa tô. Bái chì tụ thầm mây ảm rịch, cô ảm trôi đặc toàn càng bật thầm. Anh đang xuân ra, chẳng bài tư phần đi chẳng chấm nói nâng đây nhung trong mình chạy thả ảm rách còn miền thòi đấy miền thòi nè hai giác cùng rốc gọt thòi đấy còn kiện mốt đồng nai cái tư mục chuyện này bà ta nhẹ vô chẳng nà chấm phụ hóa nâng chấm niên ôm xâm an bà nhóm phải tí cho mọt chấm niên nhé bà chá lòi tư ạ trâu anh có mọi chá lòi bà chá lòi đi không bị xa nà mà nơi rưu có mọi đôi ngọc vang bình thân mọi người tha lần cũng xui cho sao nhưng mà đắng nhưng mà đắng thì bà anh ấy chụp niên ung sầm an ấy còn ai cũng vô bàn
đăng promo một pina tế bạc bay liên nhạc này dây cầm bông ai cầm sức khá cho cốc căn tử dụ hơi hơi ở cun xôn ra để chế phí ai cầm sức khá cho cốc căn tử dụ tâm đặt cho miền thái ấy xua thì rất đặt tâm nhé bởi chết mà đoàn tiệt mân ai thân nôm chất hôn sàn chôn bạc đạch cá đang bay đọc đố dốc cầm sức khá thì bà sân chỉ cầm dịch hà mình trong chụp cúc miên ấy bảo bà bật cả bay bạc bị xong rèn xì tới cứ virus luôn đấy hai bậc cầm dịch hà bay bạc bị xong rèn xì mun pel kê đồng liê cái nạn bạc sừng rùa chết đấy nè quất mình chụp cúc hai ca bảo cho nó pipon bảo bấy ní có quất bán buôn đọc cả ấy xong rồi xì bán buôn đọc cả ấy chạy cái gì thôi còn đâu sai được chứ này đây đặt tới khi miên thái ấy không cầm dịch hà tiền tới bà sân chỉ dương này giấy nó ai phơi hôn sàn prai pru ban hết ấy ban chỉ sập đầy dương nước này giấy tao ao để hôn sàn nước scot cầm ra cả là khăng hết ấy ban chỉ sập đầy dương mình ai ở cầm ở hôn sàn nước lên cầm ra cả sập đầy rồi bà dương vì admin atipol ấy tao lứa cá chặt cầm ra cả rứ có bật lên cầm ra cả thế bà sập đầy sơn ra miên atipol tôi lơ cà chắp với cà lên cầm sạc khác cái nhóm này dây ai kia lên cầm sạc khác nhưng mà nó dây cái chắp thế cái dây thì không thế bọn tay xong đây dương bảo được bớt dương bên đây bởi chút bà dương khăn hôn sàn khá lấy hết ấy bàn chì hôn sàn trâu tay cài dập hiếp ca bị bố quất mình ách nâu nâng thật to bàn thế mà nét bọn rì kia à nâng dừng xua cho tôi sạch bọn rì kia mà đâm chì quát chôl và mang được tì hai đấy bà sân chỉ quát châu chú hai quát dôn là dự tử sản này bà dương bà nhớ sẽ đầy sốc tàu lơ hôn sàn anh nâng cứ hôn sàn trong ai sốc sốc hôn sàn trong ai tục tục đô chữ bạc lước lên thưa dụ bài chẳng vì nó lưu đầy hôn sàn nẹ nè đang tới bầm ra mình bà chăng tàu sọp chú mùi hôn sàn anh nâng hôn sàn sau nào ta bèm mạc sạch hay miên bà cháu ấy à lên chung xuống mới trong phương dụ bài bàn bà cháu ấy bà cả nạc bạc sân cổ chết ọt đầm nào cả phóng nè bà cả nạc bạc sân cổ chết đầm nào cả lúc bà thiên cầm dịch hạ đỏ lên anh nâng nọc bằng bây nẹ với ô tô mất tất cháy vì mình đài là bình ná mà rồi đọc bằng bây nẹ miên sớt phương dụ bài cả nạc bạc sân cổ chết ọt màu vốn vì khó đàm chớ với cao bì côn môn vì mà đàm chớ với cao bì mệt môn tê mình chân imam mà đi sâu an chân ra mệt chân chân nói đi bà kê này dây thả ô sôn mà ra dây chân nế phụ ơi cầm dịch hà chụp cục căn dụ đặt tư đặt tư người ta ế xong đánh xì nên dây chân phụ ơi cầm dịch hà chụp cục căn dụ thật đặt tư miền bình nào thả ấy thật đặt tư dương tư bò chẳng mấy hai bà dương bò hôn sáng của hôn sáng mà đọc lên đây vì tôi tại dương bạch bạc bạn hôn sáng đỏ lên bị bố ca chấp nâng ca lên vì ở sáy từ lỡ ta hôn sáng khát ấy hôn sáng chậm đánh ấy bà hôn sáng đỏ lên cầm dịch khá chậm đánh nhé hôn sáng đỏ bà hôn sáng đỏ lên cầm dịch khá khát xôn ra này dây ấy bạch bộ phù mốt tôi thật lệ anh ta tam chương khao tiết cầu vọt mẹ từ bộ lý đây chân bộ thai chân đắc đắc tờ dưới thai chân thật bà hồi chặt chọc à lấy chặt đám rô cái giờ phía cả bốn tay nè à đặt tư hôn sai nó không giờ phía cả nơi đó này à với được hôn sai khai khi nhôm dây mà đòn tiền cứ giờ phía cả nâu nâng có rồi thay bị bán hơi giờ phía cả on ra chết vì vọt từ mục miền đây thật toàn là cắm viết đá từ mục gì đấy bà hôn sai mình cay giờ phía cả tí miền đây tha hôn sáng tập tu dốc tuần là cam khôn bê chập chập chân bàn thì hôn sáng khất khom prang prang cài sẹp cá đập bay tuần là cam prang bay cái ốc lạt tập hiệp aoi tại dương khăng bong bồn nè nè aoi thì dương khăng aoi tại cá chập cầm sẹp cá bận đal aoi hôn sáng cột thân nặng hôn sáng đọt sài bận tay bọc chập cầm sẹp cá tư cứ ắt miên hôn sáng chư sạch ấy tầng ó mà riêng xí sợi sọc hôn sai sọc sai nó biến chữ sai cái tầng óc chặt trái nữa hôn sai mà đọc thì đó là bây giờ vậy và biến thứ quạt chữ sai phẳng nữa
ở miền bắc bò lại được con phẳng bắt đầu bắt chấp cầm dịch hà nó bị bắt bò được con anh đang con trâu từ đó lên phơi mạch làm bây giờ con san chưa sai cứ dương trâu bắt đông cái này đập nom để xong được xí và thiên sẽ đầy tí cái nắp bắc sẽ rút chết nâng sẽ cùng mình ra chết đam bay đã sầm pít từ lứa rồi tham bị bán oi thoi ắt miền tam là dạ dương ni jay ông võ phai bằng cung hôn sai ắt miền phơi tam hôn sai được đại trong bia đi cứ dương trâu bắt chốt cho mũi hôn sai mua là hết hôn sáng chặt cầm sạc phơi chậm nạp khăm ăn đang bay ao dướng phơi tam cô ta vậy mình thứ tám ấy ở đây cầm sạc lúc đặt tới mà nó hiên quang đặt tới biên là thầy than trần thì này thầy ta rất nhiều than trần và lim sọc hôn sáng sliệt khâu tận nôm sliệt à thì hôn sáng có sliệt khâu tận nôm về tới bị chủng và cố có khai cái thoát rút chảo คน sai กอด ai sắm đắt gọi ai xịt khao từng nôm bay cả lần này tì mũi về gọi từ bị chúng tì pí về để gọi an xa xong rèn xì mẹ sara ốm tì bay về để gọi mưa cá sai tua sơn ra và rót tân áp mà đổ về để gọi sai mưa cá sai tua sơn ra nữa cứ mặt đang gì thương mắt chứ nữa mặt đang gì thương mắt miên tay sao không khao ấy hai sầm đại chú nè mưa cá sai to sơn ra từ rồi thằng ngày có tam đan đốt đã bom ồn chậm mạch bàn thai chân thật sốc khăm ai cái lên mưa lại tu kì mưa là rương phịa tê bên đây cầu ta pin nắng nên kì mưa là tu sơn ra nó mình bơm mình chứa xu nè xu còi dương xu chân ra mây tây mưa xu ra si mưa hai đó là tu sơn ra miên hai miên tự ăn lôi sai bên chỉ cam bên á sâu an nên đấy sắm đặt chỗ tủ sạc cốt tầm nước tiệt cốt miền wifi khăng internet khăng mưa miền tiệt tê ngày ná có sắm đặt mưa tủ sơn ra đây còn đặt cốt chơi một bạc dương còn mưa còn vô tục từ ba học con trai hơn và phụ bạn bạc lường bạc chẳng nè đáp lý chỉ mất ở lâu ní cứ dương chất đào màu đại hỏi bà dương xong pi sầm đùa tiếp mình chọc cam sai to tại mà đọc pi sầm đùa trong cày, bít mồi ní sen sầm nàng, bà hay ai nhá, mấy cái tay chân vậy, quăng, hôl nòng, vì prang nị dây ở cầm giật khai nơi khồng cúc, đam bay ở prasi, bàn phứ, protein tạc ngà, bà, vậy được, anh ấy riêng đặt chỗ lên nè, nè, riêng đặt chỗ miền tây tha, menu, ai bị po rồi ní, đam thân áo mui khóc khóc nè. Bởi tại đàm thân áo thì nâu tại giả đàm thân áo. Mà nụ, ách bị bỏ ra nế xong rảnh xí cầm sở khá rương cho nàm chàng. Bởi tại xong rảnh xí cầm sở khá tại mũi cứ nâu tại mũi chân, bòm kiên chân. Mà nụ, ách bị bỏ ra nế tha nế khá bọt nụ, anh nụ ai cho ngọt nế, anh nhìn chè, anh nụ chọc. Bởi tại xong rảnh xí cầm sở khá tại mũi cứ nâu tại mũi chân. Hát đây bàn chân, áo thì dương miên chùm hồ rừng mõm dương mưa khử. Bởi dương miên chùm hồ rừng mõm dương ảnh đai chất tờ tam đơn tế cứ dương cặp cái này ơi. Bà hãy cái ai tới xong thì than tới đi bắn ai được cầm dịch hà chụp cục ăn xong xì phơi bờ thiên bạc anh chơi chấm bờ sân gì khi ông chỉ sắm đặt để chúa nữa khi ông treo cặp khi ông treo thoát screen mà chara thoát screen nâng dốc từ đăng từ tà la ca hai đây mình tha chấm cái anh hôn sai anh tha cả nã bạc nó lìa bà ra vậy ấy bờ cả nã bạc nó lìa bờ thiên sấy mà đấy bờ thiên bạc chẳng mấy bờ thiên bạc với to tay cả nã bạc nó đầm nào cả để tôi cả nã bạc nâng so khén hôn sái nó mình to đầm liệt thì mà hôn sái anh tha cả nã bạc sang cột chín mới được liệt bạc ta hơi hơi thì dương là dây tha xong si với thiên ơi cầm dịch hà chụp cốc đã bay xong si thưa với thiên cả nã bạc miền đây tha này anh nâng trong là dây tha cả nã bạc mình to đầm liệt tế đầm nào ca cả nã bạc chẳng miền đây tha khóc bọt chụp vui được chụp bạc hôn sái trâu đầm tiệt tôi tam chụp bắp mà khi nhôm về hôn sái khi nhôm an bàn mình nâng cứ ăn được tập đầm bán đấy đầm tiệt tôi tam chụp bắp ba hãy bàn tha chẳng ta lắp tại vịnh mình ấy cầm dịch hà xong đường xi tại mùi tì nhưng trong đường dây tham mít của bạn đài nick mai ba nam giải ba cầm dịch hà trong bay chữ bạc chỉ sồn pru kê đăng chữ bạc thà ba cầm dịch hà trong bay miền chốt với sana đôi mong sờ nòng đầu ba xong đường xi bay hơi từ vay cầm dịch hà miền chốt với sana đôi sạch cầm bia mong sờ nòng đầu mình ấy
ban chop cúc mốt tận nắp hiệp miên cái hai hòm tràn xanh đôi prarit chia cao pi mà buồn cho nằm buồn mình nu hồ hai đôi cái hai cam lấy chứ bắt tay pel nu bắt chia chun cam bắt chia tu tiang bắt tay sờ lăn nhá mom sờ nòng đầu bắt tay lâu nhưng mưa xuống tay ta mom sờ nòng đầu cái xanh thế đấy mom sờ nòng đầu miên xanh thế miên tận ách cô từ khóa ông miên bị nát xanh to tận tiệt tì hãy ông miên mom sờ nòng đầu quạt mình bên chỉ nhận được bài là bài phong chân vì admin ấy khóc nê tê và bà cầm dự khá thét xong rằng xí hay bà chăng cho bùi xong rằng xí có admin chú vì xa nà xa mà mòm xa nông đâu bà xong rằng xí nê bà chăng cầm dự khá thét cầm dự khá có admin chú vì xa nà xa mà xa lại cồng bè hai rương ní mình bên xôn đà ra rí dùl cầm dự khá xong rằng xí dùl chú bà chiêng khá nhóm dùl chú bà môn khá nhóm mà phây chá nàm ơi khá nhóm dùl tám kào ý tì đi đa rất bà xâm đạch kinh chế dùn chân đạch lầy bà rừng sâu xâm rừng xí never wants power bà he wants the democratic bà quạt mặt đài là trâu ca mà nàng tế quạt trâu ca là thích bà chưa tập bật tay bà Kevin Klein nè bồ rây hên bà hôn xe tầm lẹc ca cháu tiền ọc đo xung cung xì vần lúc cầm giật khà mà rồi đọc bằng bấy nét tại mình ao cái nắp bắp sừng cừu chiên làm vinh admin thì cú đau sầm khán cứ cầm giật khá một đất non cả nắp bắp sừng cừu chiên cứ xua sầm nua để nhóm bán cho lâu được thời nhóm tha bờ cầm giật khá đọt lên mà rồi đọc bằng bay nẹt đọt lên ông ca sừng cung gì vơi po admin thì thằng ngon đọt lên hai cái nắp bắp sừng cừu chiên ắt đầm nào cả anh đứng với giang mạch nhóm tha cầm giật khá nên mà rồi đọc bằng bay đã đau lên cái nông xuân admin phải cháu ít tê hai bữa đó lên cầm sự khá, ao cả nặng bạc sừng cua chít đầm nào cá, anh em đọc bữa đó bay đến bay cho đó lên nhưng mà ô tô mà we have learned from our mistakes from the past by Brian Romney nhưng riêng năm piat đất ta cả là cầm họ rất tàn á mà đầu bà miên chăn tẹt nâng đom cái tế kết từ lứa pleu trâu bật chỉ nghi chul nát bát trầm trầu chân bàn chỉ khi nhom chết công chia chim bình chul bong ô nát trầm trầu phụ nữ một cặp dương tê ọt một sạp ca bình dụng bỏ dương tê được chứ này dương miên là cặp vinh thật bắn ông bỏ quân trăm khinh giống đấy hai công trầm này bế chư chạp chú mùi bóng ôn là trầm trầm cách ca dương phư tử trớ bà mô cầm lắng đại miên chăn tế ảnh nâng sạc căm và phép đuôi khí nha ở thống hai bầm lệch chào tư cả lãnh khá trời dọc đồm thơ bó cúp cúp bọc bọc tư hay mạch tư bình dụng tê bộ nụ bà dương này dây căn tại một cặp dương ớt miên một dồn lý dùm mùi dương tê chân công bình dồn bóng ôn là trầm trầm bộ nụ ớt là ngông tê bộ nụ prao nha cái nông plâu khó đàm bay cầm chặt dương đàm đám dọc tì tăng dương chô bầm ra hôn xa hình thật tì mùi bầm ra hôn xa tì biết đàm dọc tì tăng chô và tì hò thà bóng ôn là trầm trầm mùi dùm nuôn mà nế tàu canh chương xong ràng xí tư cầm tích cầm giật khá đàm bây giờ xong ràng xí ô bật cầm giật khá tích bầm non mến cứ xong ràng xí áo ý liếp giật khá rác ở tì hò đấy nè rưu có bông ôn là trâm trơ mùi chùm nuôn nè tàu không ca pia hôn sáng tàu không ca pia cầm giật khá phươi cầm giật khá ô ở cầm giật khá ô pia đã cầm tích xong ràng xí bàn chụp cháy nè bụ nâng với căn cắt tu nì tì thông thông hay sất tay chi mà nu đá là ổ ca nì dung thẳng ọ mà nu đá là chức băng đá đám tì tăng đói ác của nợ thua tất cả. Sắp tay chi mân nụ đã là một ẩm nay bọn sạc mơ tù sở nạ với chân ngài tất cả. Sắp tay chi mân nụ đã lúc lún bầm ra ôi hôn sáng ớt đăng luôn tất cả. Chân bọn phô nạ trầm trời nến đang bay bởi dốt bởi chăng dưới mùa dương bán kế đá tùa thua trầm trời đang bay bình cháu dương tam bất bộ nụ khó tê đá tờ lơ plâu lưng ngủng mình bếp trầm trời tê à trầm trời nướng miền này tha mân nụ lưng ngớ hãy đá tùa thua chứ trầm trời nhóm thua lọc và chạy chạy bà nhà con khám ai nâng tất phân nơi riêng khám ai thua lọc ơi đi dô mà nây lịch thả lực rù à vậy tới đây hai thả trăm trâu nhóm có bà nhóm thả trăm trâu mà mẹ dịp chê tì bông ôn thua lọc khứa nhá nâu sọc dương nâu sọc khám ai ôi tay mà nu ọc chạy hai thua chạy để dây bố bạch rù cổ riêng ọc sâu cụp tất lọc lọc á nâ mà nâ ca đây ca chương nâu tóc cà phê nâu hang cà phê nâu tì bị chôm chôn á từ vọt từ giờ lái cái thằng trầm trừ đối với thừa rất ảnh thầm thở na thầm thở mà cái phu rất ai nâng cổ che
cùng pi chết bắp thứ ọp rung thứ đau này nuông kia nụ nụn bự anh nói mày dương ta bịa nó mến bịa nhóm cao thế thứ đau ọp rung kia cái thứ anh trầm trâu mày dương là khơi chơi cái đó ơ mạo thì là nào à trầm trâu rồi trầm trâu đó là anh nên cứ viên trần tam bớt cái lưng ngông mày dương mà cái nào cái gì thằng à trầm trâu bị chết thằng mà nụn nâng lưng ngông thôi chết hai ọt sơ cục tức tập anh nông mẹ mẹ nhạc trăm trâu đi bà chân nè bây giờ mặt prum chung máu nâng xà rá xà rá vút hôl anh còn thía hay nâng ngay nét bắt này ê bây giờ mặt bắt vì nét xem cầm riêng chắc đặc cốc đôi chìa bây bây ngay cho cái nét khơi nhỉ lâu nâng cứ rút rồi hông cầm lại hình cầm lại bà đứt bắt nè vẹt xem chắc đặc cốc nâng phẩm mát bây ngay ớt khơi chôn một cái mình được nông ca sai tôi rồi bỏ xôn ra tôi tại sao thì nhóm an đây nhưng mà an mình phải mà đừng chỉ từ ná rưu môi của bác sạp thôi ở tì chân bàn thạp chúng ta còn dù còn ọt mưu ca sai tôi thế vì đã xếm cứ quạt mưu về để nhóm quạt mưu tôi bị yên yên thì khá mạch chân bê lại cầm nông cầm lông bê ca sai tôi có hiên chôn mưu thì bà cứ quạt tục bê để nhóm sai tôi chóp chạc video làng vinh bà nế căn tù sắp chôn nông bật tốt bật vẻ nón bật bộ uất bật phi tầng óc lùi mưa mà nè anh hái lùi quan trầu quạt mưa mà nè anh quạt khẩu sao không cho thành trụ mót chóc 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 ôi lục ru ấy bật tai phơi mạch bật nhom thọ thì mùi chung cái sầu nè bị thi có láng bón sạc hai chục mua nè chấm riêng chung cái sầu hai được chấm mua nè chấm riêng cái thở lâu đi đo về nè niêng hai chục mua từ nè chấm riêng nó sai bên đây chỉ cam thằng nam thôi thằng bên gì sa bía nữa còn láng ai đóng thế ôi thật thật sao hôn sai còn gì đó đo nhận niên có là bộ sợi chụp riêng bót crom chụp non trường thá tập phnex và mấy sợi lòng xe thì đại prào hơi mà tu môn cái thái những cái khai mà crom cá đặc non mà bỏ sầm đạch đặc chú đọc phụng phu tiếp thu ai prati miên cá ạ bị vọt cái lâu ní cam bị thi prolong chụp riêng rồi bỏ dưỡng upa thom đòi thanh năm đột mình nở thanh năm đột mình sân nhà các đan pì đà hơi nâng sra bị a b c tập bắn nâng trong cả đợt nồng bỏ sập đạch lát ngay ở đâu còn tại hai chú mua cái làng kiếng ấy hai người dây chú mua hôn sai nhật hai chú mua cái làng kiếng sai bên đây chỉ cam tháng năm đầu tháng minh anh đừng gọi là ngay ở đâu mà này chung cái sao chắc mà này nhom thà tê vậy ngon vì đã xem mà thà châu mưa cà sai tuốt còn châu lại nhom chưa chúng các con anh lụi mưa mà tí hết chân từ vịnh mà này tí hết chân từ vịnh đòi tập pel chân tư rương này quạt mưa bị đám đó chóc đôi khi nhom thái những cái châu một tốp vài châu một tốp bật bật khay kỳ lứa bật vẹn đòn bật ấy nên khay kỳ lứa hay đặc cả mấy thái chân cái thái chôm kênh nè với đại xe máy nước ốp xôn ra nè ngày nay có khuyên châu mưa sai tua đó hay mấy cô mưa quạt hay lụt sờ đó khay kỳ đấm tức là đặc cả mưa là mình ấy lụt trụ một trên tháng sau đài nè lực cứu bà đời xa tại khi nhom đứng thọt rụng chỉ mũi đặt ra chỉ riêng nè nè hào tu say lang chieng lang khay đó mới là chôm của sao tới từ khi nhom mình ai nít thì khi nhom bị ai cả nặng bạc chỉ chuẩn khi nhom đăng chặt quạt cho bạn này thạc quạt ở lâu nít phải pru hơi cướp ao đầm lấy sơn ra đôi quạt thloab cướp ao đầm lấy sầm đắt đặc kẹt mà ha sena vào đây để chú phun sáng bắt cóc đây cái tệ mà đất đổ đông đom thay thay cái phong cái bu đây chỉ một lúc đó từ chẹt sầm rạp con cháu cháu tuốt cháu luốt cháu liếm nâng chia tê và đa chặt chít mốc bị than sạc tê rít sạc tê và đa chẳng đài bà chẳng pre chỉ mất nhóm chư thạc quạt lên hiên châu cảm bị thịp xài tỏa lại bắt tay tôi dạng nạc đói quạt năng mơ rầm lòng tế quạt nấu tại lùi mưa khá nhóm đỏ đài bà chân ca mà ly nâng xâm nà rốt dương xanh là mọt thạc bình chọc trăm đi chọc bà bình chọc đòi sẽ cái đây sau mà nó hỏi dưới rưới bà hình gầm lái nâng ôn bà mặc ra rồi thá dương bình chọc nâng được hướng tôi tố chọc chuộc khá nìa chê dùm đẹp cư dương sau tiệt đây thằng học nìa đôi thạc rồi thì ca mưa tu tu son ra hơi ôm ra nâng xin nàn của đầm bà chân ra mệt vì để mưa hơi nâng cứ dương trời cho phải tiệt đáy prai mong bà có mọi cao tục chân ngay đi cứ dương bàn xa bài đi đi rồi thì ca chọc cạp xài tuần ở con bây giờ mệt đại bàn tu tạm đàn tu xa nà cạp xài tuần tăng bị đau rồi hốt đọc chọc bây giờ mệt xe viên ổn tư căn bây giờ mệt đọc tây tiệt vì đâu son ra ta đọc tì nà ca phát đô phát cầm nứt ta đọc tì nụ ca phát đô phát cầm nứt ta đọc tì nà ca dô đăng ta đọc tì nụ ca dô đăng ta đọc tì nà hôn xa chọc ta đọc tì nụ sẽ đập xôn ra cân bà nhà sẽ đập khâm vi sân á cân khu các bà đi sẽ đập hôn xa cân rục chật bây giờ mệt nêu thang ngay xa ai sọc sọc khá hình kìm lái thay vô ri con khám ái nâng tàng khuôn khám miên ca sai tù tì chân công xú nêu thang ngay xa ai ngạch
ថ្ងៃសៅរ៍និងថ្ងៃអាទិត្យអាចផ្សាយផ្ទាល់ដូចធម្មតាសូមអរគុណសូមជម្រាបលារីត្រីសួស្តី